Aya si leɛḍil, a Dalim, ad neslet une chanson avec un clip. En attendant, a Dalim irkel. Barkat neɛya di blabla, d ukellex i warrac, nezreɛ ulac lɣella, nemger-d leḥbac. Barkat neɛya di blabla, d ukellex i warrac, nezreɛ ulac lɣella, nemger-d leḥbac. Qbayla meddubli bla, di lɛeb yettekka, di leḥsab ulac. Qbayla meddubli bla, di lɛeb yettekka, di leḥsab ulac. Seg-d aɛdaw deg yiman-ik, ay aḥbib tettɣaḍeḍ. Aẓekka yeɣza ufus-ik, deg-s ara tmeḍleḍ. Seg-d aɛdaw deg yiman-ik, ay aḥbib tettɣaḍeḍ. Aẓekka yeɣza ufus-ik, deg-s ara tmeḍleḍ. Atɛa teččiḍ ul-ik, tceṭṭḥeḍ di lmut-ik, d azaglu i tḥemmleḍ. Atɛa teččiḍ ul-ik, tabrat ɣef yiri-k, yes ur teɛlimeḍ. Telhiḍ imi ur tceffuḍ i iɛeddan fell-ak, tezgiḍ i lebda tkennuḍ, teqqazeḍ aẓekka-k. Telhiḍ imi ur tceffuḍ i iɛeddan fell-ak, tezgiḍ i lebda tkennuḍ, teqqazeḍ aẓekka-k. Am umeslub i tleḥḥuḍ, tezgiḍ tettarguḍ l'Algérie d ayla-k. Am umeslub i tleḥḥuḍ, mazal tettarguḍ l'Algérie d ayla-k. Tezgiḍ seg wid yetthuddun ayen i bnan f lsas, tkerheḍ wid ibennun, iles-ik d aḥlalas. Tezgiḍ seg wid yetthuddun ayen i bnan f lsas, tkerheḍ wid ibennun, iles-ik d aḥlalas. Cfut a wid la yecfun, arut ma tarum ɣef tnugza Lwennas. Sḥezn lbes bu leɛyun, ɣef Muḥ d Uharun ma d-yuɣal yiwwas. Cfut a wid la yecfun, arut ma tarum ɣef tnugza Lwennas. Sḥezn lbes bu leɛyun, ɣef Muḥ d Uharun ma d-yuɣal yiwwas. Ahat amar ad d-yuɣal yiwwas. Naḍima Azizi, sgunfu di talwit a Muḥend Uharun. Naḍima Azizi. Azul fell-akent, azul fell-awen. Aql-aɣ nuɣal-d comme d'habitude. Bon, ha-t-ayen tura ça va. La page tuɣal-d ar umkan-is. Ay, ḥess kan ad k-d-igaziɣ a winnat. Ur nesɛi ara amkan dagi. Attends. Isem-is wagi Murad Mibarek. Kečč mačči d asuicide, asuicidiḍ, ur tettafeḍ ara wa k-yenɣan. Même suicide ɣlay fell-ak, tu es une merde. C'est la merde de la société. Casse-toi. Casse-toi, a lḥerka. Dégagez akkin. Aya. Argaz-agi. Alama. Ilaq ad kecmen. Uɣaleɣ-asen d aɣbel. D akucmar. Bloqué neɣ qqim. Bon, maɛlic, azul fell-akent, azul fell-awen. S lɛezza d lḥerma, s tegmat, s ubrid n teqbaylit-nni lɛali. Mačči tinna ukellax, nekkni ur tt-nessin ara. Ay, ay, ay. Alors, twalam, qqimeɣ am wa. Am wa, aytmaten, ur zmireɣ ad xedmeɣ live, ulac acu xedmeɣ yexṣer. Asmi kmuṣan ad ttsenyalin, ad ttsenyalin, fellqen-iyi am wa. Facebook iɣleq-iyi am wa. Mais tikkelt-agi, Yasin a gma, ilaq ad yi-d-tceggeḍ l'invitation. Iḍ-agi, c'est ton tour, iḍ-agi, ad nqeṣṣer ciṭuḥ nekk akked-k. Ceggeɛ-iyi-d l'invitation dagi, sur Amirouche Chanteur Kabyle, aṭas ad d-yalin ass-agi, kul yiwen ad d-yini awal-is. Nekkni, on est là, on est là pour combattre jusqu'au bout. Les ennemis de la Kabylie, on doit les combattre tous ensemble. Ma tebɣam ad s-tinim d akadiyas, init-d ayen tebɣam. Nekkini, ggulleɣ ar d aken-ḥarbeɣ. Nekk iwi-d Rebbi aql-in di 54. Asmi yella umennuɣ zeddig. Nettnaɣ ɣef tmaziɣt, nettnaɣ ɣef teqbaylit, pour notre existence. Neddukel. Asmi d-banent akk txazzabin-nwen, acu tebɣam, ad ɣ-tettaččarem leḥbas d les jeunes. Ulac ayen ur texdimem ara comme mal. Alors, nekkini je suis là ad ken-ḥarbeɣ. D'accord? Akka i d ddunit. Ur zmireɣ ara ad wen-serrḥeɣ. Kkseɣ nnif. Tessamsem aṭas n Yeqbayliyen d Teqbayliyin, ssusmen msakit. Parce que la feuille de route-nwen, la feuille de route i wen-yefka Monsieur Mhenni, tewɛer mliḥ, tewɛer mliḥ. Sincèrement, sincèrement, tewɛer i wergaz-iw akken ad tt-iqabel. Parce que ayɣer, kan da yettsetḥim. Xas ihḍer-awen-d yiwen. Xas ihḍer-awen-d yiwen. Xas quelqu'un il est contre vous. Ur s-txeddmem ara akk annect-a. Kif fell-awen acu txeddmem akkagi? Mais nekkini, tellement que ssneɣ la politique, je suis un renard en politique. Ǧǧiɣ-ken. Au moins akkagi, nekkini ttwaḍurreɣ, souffriɣ, c'est vrai. J'avoue, souffriɣ ɛamayen. Mais c'est bénéfique pour les Kabyles. Nekkini, mon but, c'est d'ouvrir les yeux aux Kabyles. Ad wen-ibarek Rebbi, f awen i d-iyi-tɛawnem. Hak, steɛṛifeɣ, tɛawnem-iyi s waṭas. Parce que lukan d nekk kan i d-iheddren, kunwi tessusmem. Tessnem amek tettwaxdam lpolitik, la vraie politique. Ccaf-nwen i igan akka, mačči d kunwi, yeɛni. Ur wen-yefki ara une bonne feuille de route. Tessusmem, ahat wellah ar ahat tenɣam-iyi, wellah ar ahat tmeḍlem-iyi. Xaṭer Leqbayel-nneɣ ẓriɣ belli ttxemmimen. Ẓriɣ ils ont un cerveau. Je parle avec des gens, soit sur Messenger, soit au téléphone. Et il y a un niveau, il y a un certain niveau d'intelligence. Ils analysent tout. Or, atan tḥesbem d iɣyal. Lukan di tessusmem, ur texdimem ara akk lɛar-agi txedmem akka, ahat d nekk ara s-ḍelmen lɣaci-agi, neɣ? Amuqel msakit, ad k-ttqadaren d atmaten-ik, kečč ara txeddmeḍ akkagi. Ad uɣaleɣ d nekkini i iheddren ṣṣeḥ. Ad uɣaleɣ d nekki d akeddab. Mi tɛawnem-iyi-d, ad wen-ibarek Rebbi. Ẓriɣ amek i wen-teḍra. Ad wen-d-ḥkuɣ une blague ass-agi. Yella yiwen yesɛa ameddakel-is, iḥemmel-it. Winna yesɛa yiwen, yesɛa, winna nniḍen c'est un pauvre. Iruḥ le pauvre-nni ar ɣur-s, yenna-as: "A gma", lweqt-nni asmi ɛzizit iṣurdiyen, yenna-as: "Ay terreḍ waqila 5 millions." 5 millions d amelyar n wass-agi. Yefka-yas-ten. Yerǧa aseggas, ɛamayen, 3 snin ulac. Ihat yettḥellil: "Ay argaz lɛali, err-iyi iṣurdiyen-iw, ḍebber aqerruy." Ulac. Armi d ass-nni iɛedda-d, yenna-yas: "Ẓriɣ." Yenna-yas: "Aṭakaɣ-k ar ccreɛ." Yenna-yas: "Devant le juge, bla qessam ar d ad ten-id-terreḍ. Ad ẓreɣ amek i k-condamné juge." Acu s-d-yenna winna? Yenna-yas: "Aḥeqq Rebbi, lukan i yi-taṭakiḍ mačči kan ar ccreɛ, anda k-yehwa." Yenna-yas: "Drewceḍ ad d-aseɣ nekkini ar ccreɛ." Yenna-yas: "Amek ur d-ttaseɣ ara ar ccreɛ?" Yenna-yas: "Ur d-ttaseɣ ara. Ayen tebɣuḍ xdem-it la justice, nekk ur d-ttaseɣ ara." Yenna-yas: "Ayɣer ur d-ttaseḍ ara? Safi d tuffɣa n ubrid." Yenna-yas: "Ala, mačči d tuffɣa n ubrid." Yenna-yas: "Lqecc-am-agi", netta meskin, taqemject tcerreg, talfist tcerreg, aserwal icerreg. Yenna-yas: "Lqecc-am-agi ad ruḥeɣ nekkini ar la justice." Yenna-yas: "I tfelqeḍ?" Yenna-yas: "La justice tuklal leqder." Yenna-yas: "Wellah, lukan sɛiɣ lqecc wacu ad d-aseɣ." Yenna-yas: "Ad d-aseɣ akken qableɣ." Aya, win ixemmem. Yenna-yas: "Wagi mačči d aɣbel." Yenna-yas: "Tura ad k-d-awiɣ akustim, la chemise, isebbaḍen, takrabaṭ, ruḥ-d kan, ad tt-nefru devant le juge." Ah, yenna-yas: "Wagi d awal lɛali, awi-ten-id." Iwi-ten-id argaz-is ṭṭul iqɛed akk iman-is, azekka-nni ad iruḥ ar tribunal. Ruḥen, yewwet-itt costume, yuɣal mačči d winna. Ilḥeq devant le juge, ihḍer-d winna, yenna-yas, monsieur le juge, yenna-yas, argaz-agi iɣaḍ-iyi, d ameɣbun, nekk lḥemdullah sɛiɣ, iḍleb-iyi-d 5 imelyan, reḍleɣ-as-ten, yenna-yas, yečča-yi, yenna-yas, plus de 5 ans, yenna-yas, aql-i ssufriɣ yid-s, kečč ad tt-id-ifru. Iɛeggeḍ-as le juge i winna, yenna-yas, i keččini, acu-tt trugza-agi tesɛiḍ akka? As argaz tufiḍ di ṭṭiq, ireḍl-ak-d 5 imelyunen, tura teččiḍ. Amek akka? Yenna-yas, akka i xeddmen yergazen? Yenna-yas, a monsieur le juge, yeḍsa. Yenna-yas, a monsieur le juge. Yenna-yas, argaz-agi mačči di leɛqel-is i yella. Yenna-yas le juge, amek, mačči di leɛqel-is i yella? Yenna-yas, aḥeqq Rebbi, a monsieur le juge, ar il est capable ad k-d-yini lqecc-agi lsiɣ akkagi ar ines. Dɣa win ineṭqen, yenna-yas, bien sûr inu. Dɣa le juge yeḍsa, yenna-yas i winna, ffeɣ, ffeɣ. Xas d ṣṣeḥ i d-yenna. Yuɣal meskin, yuɣal d lekdeb. Ce qui fait, wigad-agi, akkagi d asen-teḍra. Ṣṣeḥ ar ɣur-sen akk ulac-it. Wallah. Alors, lukan i yi-ǧǧin, nniɣ-d ayen i yi-qerḥen. Ils ont pas réagi de cette façon. Dommage. Wallah, xedmeɣ les lives spontanément. Llant kra les publications i d-xedmen pas loin d'hier. Fell-i, ad tedrewcem a Leqbayel. Ad tedrewcem. Yeɛni, nekk la question que je me pose, acu yesɛa rrebrab-agi deg uqerru-s? D rrebrab. Ad d-iḍegger une publication, ad d-ixdem un montage à sa manière sur une personne, yerra d akini, nekk ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ tagmat, acu n tegmat i tesɛiḍ? Acu n tegmat i tesɛiḍ imi akkagi tgiḍ? Ini-yi-d acu n tegmat i tesɛiḍ. Non, c'est pas raisonnable. Wallah, c'est pas raisonnable. Alors, a wen-iniɣ, merci pour votre soutien. Moi, je suis toujours là. Alors, ussan-agi asmi sen-ɛeddaɣ une vitesse supérieure, nniɣ-d acu yettwaxedmen dans peu de temps, ncallah. Zɛezɛen. Ɛuhdeɣ-ken s Rebbi. Ma serrḥeɣ-asen jusqu'au bout. Ma ur wen-d-iwiɣ ara la preuve que la déclaration de Ferhat Mehenni qu'il avait déposé, le mémorandum aux Nations Unies, belli d lekdeb, atan je m'appelle pas Amirouche. Dayen, yak, vous m'avez discrédité. Vous m'avez traité de tous les noms. Txedmem fell-i leɛǧeb, tura wen-d-prouviɣ le contraire. Deg wayen akk i tettxemmimem, deg wayen akk i txedmem fell-i s lekdubat. Vous êtes des charlatans en politique. Monsieur Ferhat Mehenni, tu aurais dû garder les têtes pensantes qu'il y avait avant. Ils sont où? Safi akk diri-ten ala kečč i yelhan. Tura tjemɛeḍ-iyi-d iklucaren-agi, ttekksen sser ɣef Leqbayel, ay ttekksen sser ɣef Teqbayliyin, uɣalen ad ttalin tura même di live ḥaca-twen ad tekksen aserwal. Parce que je vous ai déstabilisé. Imala mazal. Ad ken-tebɛeɣ. Ad ken-tebɛeɣ alamma ay tettargum ad txedmem les cauchemars. Parce que sɛiɣ les publications ma tetten daxel, ɣef kan, acḥal les portables, ha-t-an, ha-t-an, ha-t-an wayeḍ dagi. Wis rebɛa ur t-cɛileɣ ara anda llant, non, fin de compte, d la batterie, ur t-rriɣ ara ɣer uchargeur, din akk i llant les capteurs, ma t-id-sɛeddiɣ azekka. Ah, wacu s-yettruḥun a Amirouche? Nekk d Bujmila, yekkat ṭṭbel yettɛassa aɣyul-is. Aḥali, la Rebbi aḥli, mazal ad tɛeddim. À chaque erreur, à chaque erreur dans les 18, nekk ad wen-markiɣ un but, ad tceggɛeɣ i Leqbayel, c'est au Kabyle de juger. Si je suis mauvais, xuya, baɛd kkren Leqbayel d ṣṣeḥ. Ad d-inin, Amirouche, tu es mauvais. Ḥeqq Rebbi ad jebdeɣ iman-iw, je vais me casser discrètement. Afrag n lmeḥna, ad t-zegreɣ beqqa ɛla xir. Mais pour le moment, victoire sur victoire. La preuve. Ass-agi, ad wen-d-xedmeɣ live-agi avec joie. Monsieur Ferhat Mehenni et ses militants, ceux qui dénigrent les Kabyles sur les réseaux sociaux, les animaux de notre région, belle et rebelle. Ça fait depuis un mois i d-tessawaleḍ une grève générale à partir du 4. Ya Rebbi. Mu yi-d-tenniḍ, ma yella win i k-d-yeslan ula deg uxxam-nwen. Ẓriɣ d lɛib fell-ak. Wellah ar tuɣaleḍ un clown de la Kabylie. Am kečč am le gouvernement provisoire. Tout est provisoire. Mais vraiment, c'est honteux. Les Kabyles t'ont ridiculisé à ce point. U mazal ad teqqareḍ, mazal ad theddreḍ s yisem n la Kabylie. Ils t'ont ridiculisé. Kksen-ak aserwal. Vive, vive la Kabylie. Vive le peuple kabyle. Le peuple kabyle, il fait partie du peuple algérien. Je suis fier de vous. Ttuɣ ɛamayen-agi la souffrance, sdrewcen-iyi. Kul ma yi-d-xedmem une action, ttuɣaleɣ d aqbayli encore plus que d'habitude. Mais vous êtes en train de faire des actions inoubliables, historiques. Vous êtes en train de refaire l'histoire de la Kabylie. Ay atmaten, je suis fier de vous. Waḥeq Rebbi, je me sens vraiment d'une fierté d'être kabyle, un point inimaginable. Putain, je fais partie d'un peuple très avancé. Je fais partie d'un peuple et c'est où il met ses pieds. Le 10 octobre i iɛeddan, tessawleḍ-d pour une grève générale. Yella wi k-d-yeslan? Yerra, il s'est permis de faire une déclaration, yenna-yas i gad, ad rreɣ tajmilt i wigad yegrivin. Yegrivin. Ad k-d-nini lḥaǧa. Même igad yesɛan un commerce-nsen di la ville, yeɣleq uridu, ixeddem les travaux-nni. Ass-nni yeldi-t ɣef lǧalt-ik. Ata, belli yeldi uridu, ur ɣellqeɣ ara. Tikkelt-agi, c'est encore pire. Iqjan-nni-inek akk, ḥaca-tun ay atmaten, mais akkagi ilaq ad s-nsemmi. Les lives tenger ddunit à partir du 4. On est quelle date aujourd'hui? Ah, waqil on est le 2. Ah, ass-agi live teḍsa, ass-agi. Ass-agi necraḥ. Mačči d lɛib. Mačči d lɛib akk annect-a. Waḥeq Rebbi, a sidi, à ta place. Bac ad k-d-sfehmeɣ d acu, c'est ce qu'on appelle un homme de principe et de dignité. Ce soir, je vais dissoudre mon mouvement, a sidi Leqbayel, ǧǧiɣ-awen talwit. Bla qessam. A lukan la Kabylie teffeɣ contre. I nekk, je reçois plus de messages de soutien, plus de vidéos, xalas, aucun soutien, aucun message. Croyez-moi, je vais disparaître. Ad ddmeɣ les portables-agi s tefḍist. Ad rẓeɣ jeddet-sen, ad ɣelqeɣ Facebook, ad ruḥeɣ ad ɣabeɣ. On n'a pas les mêmes valeurs, a monsieur. A monsieur, a monsieur. On n'a pas les mêmes valeurs. Aql-ak ad tebcic di ṛṛmel. Ata, c'est pas une honte pour toi, ça? Président keččini. Président de quoi? De qui? Ah. Setḥi ciṭuḥ ɣef lɛerḍ-ik. Smeḥt-iyi, atmaten. Wallah. Tagi qqaren-as taḍsa n lferḥ. Belli j'ai réussi mon combat grâce à vous. Xas akken i nniɣ, ad wen-t-id-ɛawdeɣ, ssufriɣ ɛamayen. Sliɣ leɛǧeb ɣef imawlan-iw, fell-i. Tikwal ɣlin-d imeṭṭawen weḥd-sen, parce que je mérite pas tout ça. Je combats pacifiquement. Je te remets en place. S lxedma-k, parce que lxedma-k ur teṣliḥ ara. Lxedma-k mačči d tinna n Iqbayli, tinna n trugza. Lxedma-k d tinna irebraben. Xaṭer, yerra même Rebbi ixeddem ccɣel-is, ay atmaten. Mouvement des Frères Musulmans. FM. Le MAK, Mouvement Ferhat Mehenni. FM. Comme par hasard. FM, FM. Mouvement Frères Musulmans, FM. Mouvement Ferhat Mehenni, FM. C'est pour ça qu'ils ont la même mentalité, et la même façon de réagir, la même façon de penser. Aucun dialogue. Voilà. Rran iman-nsen d Leqbayel plus que les autres. La feuille de route-inek, a monsieur Ferhat, temmut. Dayen. Tu l'as utilisé. Il est usé. Tu l'as utilisé avec tout le monde. Les mêmes pratiques. Au lieu, atan, on va t'accorder pour 2-3 minutes le statut du président. Un président, il doit penser à la base. Iqbayliyen d Teqbayliyin. Ma yella ttwaḥeqren ad d-yenṭeq. Kečč la Kabylie akk tettwaḥqer s les militants-inek ur d-tenṭiqeḍ ara. Tesɛiḍ yiwet n la technique, ma ireggem yiwen mačči d amilitant, mi t-wwin lḥebs d amilitant. Ma ireggem yiwen, cfiɣ Xuḍir agrawliw, ssarameɣ-as ad d-iffeɣ dans le plus vite possible, wallah, il mérite pas. Asmi ireggem, mačči d amilitant. Asmi t-wwin, d amilitant. Va comprendre tura leur stratégie contradictoire. Ẓran, ur yettamnet ara akk acu awen-qqareɣ. Leɛnaya n Rebbi, tebɛet le site-nsen, tebɛet les déclarations, tebɛet les lives-nsen. Ad twalim. C'est un massacre. C'est un massacre en politique. Un amateur, celui qui n'a jamais connu c'est quoi la politique, qui n'a jamais fréquenté le milieu politique, je pense qu'il va réagir mieux que Ferhat Mehenni, mieux que le meilleur des militants de Mehenni. Mais c'est grave. Hada kun Rebbi, c'est très, très grave. Qbel ad ṭṭfen yiwen. Heddreɣ, tikwal llan igad i d-yessawalen akkagi nsan. Amiṛac, ne mélange pas, ur sexlaḍ ara. Ah, ur sexlaḍ ara. Qqareɣ-as, le mouvement-agi-nwen yuklal leqder, kinin ih. Melmi sen-tennam i yiqjan-agi-nwen qadret-aɣ nekkni, ur yettqadrem Leqbayel? Qadret imɛelmen-nwen. Nekkini tout simplement pour démasquer. Parce que ẓriɣ la feuille de route ansi d-tekka. Amdan-agi. Pour s'imposer. Il sait très bien qu'il n'y a pas de monde en Kabylie, les preuves, ils sont là. Alors, ixleq-d tout un groupe qui sont payés. Ah, yesɛa iṣurdiyen. Iṣurdiyen, awen-qqareɣ, ḥeqq Rebbi, ar yesɛa s wacu ara iɛic 300 ans. Ẓer amek as-teḍra i Ferḥat à la fin de sa carrière. As-teḍra am yelli-s n Arafat. Les Palestiniens msakit ad ttmettaten, igerdan ad ttmettaten, yelli-s n Arafat, il a fait ses études à la Sorbonne, tettɛic en Angleterre. Ẓer en Angleterre, yelli-s n Arafat, tesɛa tout un boulevard ɣef yisem-is. Il a des milliards et des milliards de dollars sur son compte. Mais par contre, les pauvres msakit palestiniens ad ttmettaten par balle. D igerdan, ttɣaḍen-iyi. Mačči ala les Palestiniens ttɣaḍen. Anda akk tili terwiḥt ay yeɣlin, nekk tettɣaḍ-iyi. Aya, il n'y a pas de politique dans la vie. La vie humaine. Ma d aklucar i yemmuten ad k-iɣaḍ, ma tesɛiḍ ṣṣeḥ ul-ik iḥemmel tamurt neɣ iḥemmel l'humanité. Lɛebd ad k-iɣaḍ. Parce qu'il est mort pour rien. Yemmut pour rien, meskin. Amek ur k-yettɣaḍ ara? Parce que c'est un Palestinien, ilaq ara iɣaḍ. Dernièrement, ils ont inventé Amirouche, yeffeɣ-d s le drapeau palestinien. Oh! Melmi akka? Melmi? Ɣef acḥal ssaɛa? Hadi les makistes kan i d-iwalan. Ulac Izzayriyen ur d-walan ara. C'est grave. Ça ne veut pas dire que je vois un jeune qui est possédé par le problème de la Palestine. Il a levé le drapeau palestinien à côté de moi, à tout ça. On n'a pas la même mentalité. Nekkini, je suis un démocrate, je suis un homme sentimental, je suis un homme qui respecte tout le monde, mačči d arebrab. Tagi d lxedma irebraben. Mais la plupart des militants de Ferhat Mehenni, ils sont tous comme ça. Ils se rendent même pas compte réellement d irebraben. Ils se rendent pas compte. Leurs actions d irebraben, nitni dans leur vie, se prétendent soi-disant démocrates. Réellement, ils sont des démocrates non pratiquants. Voilà. Comme il y a des musulmans non pratiquants, il y a des chrétiens non pratiquants. Voilà. Alors, le MAK, c'est des démocrates non pratiquants. Un président, aɛǧab Rebbi, ay ẓren yeḍra uxeṣṣar. Yeḍra uxeṣṣar, c'est les insultes. Di Karim, meskin Karim La Courneuve, xas nuɣ yid-s tura d gma, d aḥbib-iw, parce que ẓriɣ il est pour rien. Ulin-as-d di live, acu yexdem? Yekkes aserwal. Aw, ur ixemmem ara akk Iqbayliyen d Teqbayliyin ad d-ittwalin live-nni en famille. Est-ce que c'est normal? Est-ce que vous acceptez ça? Tous ces dérapages. injuste, qui porte préjudice i la Kabylie. Alors, ay amdan, setḥi ciṭuḥ ɣef lɛerḍ-ik. Ata Leqbayel, à chaque fois, ttaken-ak-d carton rouge, casse-toi. Ak-qqaren, i leɛnaya-k, balak ad aɣ-tɛawneḍ ad d-nessufeɣ arraw-nneɣ yellan di lḥebs pour rien. Mačči kunwi, ah? Les stratèges awer d-uɣalen, ncallah win d-ikecmen deg-wen ad iruḥ s 20 ans. Mais arrac-agi-nneɣ yellan akkagi di lḥebs, ils sont pour rien. Je sais, 80% msakit ttɛeggiḍen kan vive Ferḥat, vive l'indépendance, ils savent même pas ce que c'est, wwin-ten lḥebs. Mais aussi, je tiens à féliciter les services algériens. C'est-à-dire, ils ont libéré quatre ou cinq personnes deg Uqbu. Ẓran-ten msakit, ils sont innocents. Am akken ẓriɣ nekkini, ils sont innocents, teẓram kunwi, ils sont innocents. Ils sont manipulés de l'extérieur. Ɛyan, ils ont le ras-le-bol. Au lieu ad yeḥreq, ad iɛeggeḍ vive Ferḥat. Au lieu ad yeṭṭef taflukt ad yemmet di lebḥer, ad iɛeggeḍ vive Ferḥat parce que il promet une indépendance dans le plus vite possible. Tfehmem akka? C'est tout, tout est psychologique. Mačči d ccɣel-agi, mačči d ccɣel n llɛeb, mačči d ccɣel n warrac. C'est la vie de notre jeunesse qui est en jeu. Alors, la meilleure solution aujourd'hui pour libérer nos détenus, steɛṛef, rends service i la Kabylie. Ton mouvement est un échec total. Et tu le sais très bien. Ẓriɣ f wacu ak-d-heddreɣ. Tu es vraiment conscient. Je sais qu'au fond de toi-même, teqqareḍ il a raison à 100%. Je te connais. Je te connais comme ma poche. Alors, fais un sacrifice. T'as jamais fait de sacrifice dans ta vie. T'as jamais fait de sacrifice. Je suis là pour en témoigner. Il y a d'autres qui vont en témoigner plus tard. J'en suis sûr. Fais un sacrifice. Dissoudre ton mouvement, prends tes clics et tes claques, casse-toi quelque part. Balak, les services algériens, ils vont se rendre compte, خلاص, c'est la fin de ce mouvement, ils vont libérer nos enfants. Ils vont pas prendre 20 ans pour ton prestige, pour ton honneur. Arwaḥ kečč, ḥeqq Rebbi, si j'étais à ta place, si j'étais président, 300 personnes di lḥebs, alors je vais me rendre. Ar d ad-kecmeɣ. À la vie, à la mort, c'est ça un vrai politicien, c'est un vrai homme. Un vrai homme, il recule devant rien. Yeffeɣ-d ar twaɣit, soit ad yerbeḥ neɣ ad tawit. C'est ça. Kečč tsendiḍ kan, mazal-ik, tu pousses le bouchon, ad sen-teqqareḍ, mbeɛd, ad ɣ-awin akk, ad awin akk, ad ɣ-awin akk. Mani dak? Akka ssakadeɣ dagi ulac-ik. Amek ad ɣ-awin akk? Anda-k? Anda-k? Neɣ ad nawi la photo-inek, ad nawi ton portrait yid-neɣ ɣer lḥebs? Kiki. Qbel ad awin aportrait n Ferḥat, ata yid-neɣ. Il est là. Il est là. Président, président, tu es là. C'est ça. Kecm-d ad ɣ-awin akk. Aya. Cic. Tu as deux solutions. Soit tkecmeḍ, soit tu vas dissoudre ton mouvement une fois pour toutes. La meilleure solution, c'est celle-ci. Il n'y a pas d'autre. Yerra-k-id lḥiḍ. Tesrewteḍ 20 sna am yir aɣyul, tura ad k-ihdu Rebbi. Eǧǧ-aneɣ la Kabylie tranquille. Ad k-ihdu Rebbi. Ad k-ihdu Rebbi, tiyemmatin ad ttrunt. Ad d-iḥnin ciṭṭaḥ wul-ik. Tiyemmatin ad ttrunt, mazal ad ttawin u mazal ad awin. S yisem n Ferḥat Mhenni, ad k-ihdu Rebbi. Ur ttuɣal ara, remarque, il y a deux mouvements dans ce pays les plus dangereux. Comme je l'ai toujours dit, on me reproche tarwa n Muḥuc. Il y a les mouhouchistes, ceux qui profitent au nom de l'islam, ils font de l'islam politique pour déstabiliser le pays, pour mettre le pays dans le chaos. J'assume mes responsabilités, mais je vais les combattre. Ǧǧet-aneɣ l'islam tranquille. Win yebɣan ad iẓẓal, ad t-iɛin Rebbi. Win ur nebɣi ara, c'est son droit. Voilà le meilleur raisonnement. Ce qui fait, dans notre Algérie d'aujourd'hui, amazigh, berbère, il y a deux mouvements très dangereux pour notre société. Il y a les mouhouchistes, il y a les ferhatistes. Je peux aller plus loin que cela. J'ai du respect pour certains indépendantistes msakit, Il parle de l'idée de l'indépendance. Tout dépend de la Kabylie, s'il l'accepte. Ça revient, le choix, il revient au peuple. S'il est pour ou il est contre. On est d'accord ? J'espère qu'on est d'accord. J'espère que je mens pas. Mais pas par force. La force, c'est l'extrême. La force tettawi-d kan lexsara. La force tettawi-d idammen. Kečč asmi tura tettwazeyreḍ ɣer lḥiḍ, tu risques le tout pour le tout. Tu vas où ? Il y a plus de 300 personnes incarcérées. Atat, yiwen umuḥuc iṭeyḥ-d. Isem-is wagi Mulud Ḥemza. A Mulud Ḥemza, ad k-ceggɛeɣ ar tizza. Aya, dégage. Hey, ruḥ a mmi, ruḥ. Ruḥ ad tesgelfeḍ ar uxxam-nwen. Yiwen am wagi tura, mi d-iṭeyḥ akkagi, il y a 400 personnes qui regardent. Mi d-iṭeyḥ akkagi, ur yeẓri ara belli iṭeyḥ-as i yemma-s. Balak yemma-s attan ad twali Ɛmiruc. Mais ils ont rien à foutre. Ils ont rien à foutre. C'est des gens ulac msakit. Anda-ten warrac-nni neɣ tura i d-yennan ad d-nali? Allez, anwa i d amezwaru tura? Allez, ad t-id-nsali, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Tukksa lxiq d umerraḥ. A gma, ameqqran a gma, la teqqareɣ le message-inek. C'est pas pour moi que je fais ça. Ah, Si Ḥemṭa. Ya ḥbibi. Amek yella werwiḥ? Ça va, ça va. Allah, Allah, Amiruc, yewwi-d Rebbi, c'est la fin, hein. Ulac. Ah, ixuṣ le son. Ah, ok. Ha, ixuṣ, ad k-d-iniɣ d'avance. Les j'aime, aytmaten, maca ad awen-ɣelqeɣ la page akk neǧǧa. Tikkelt-agi ur tt-id-ttarraɣ ara. Bon. Les j'aime, les cœurs. Bon, anda kra yella ur tfamilt. Yewwi-d Rebbi ulac-iten, si ṣṣbeḥ ad d-awareɣ di Paris, ma d argaz rwaḥ à Paris, si ṣṣbeḥ ad d-awareɣ di Paris, ulac wi d-ufiɣ. Ah, akka aql-i ad d-awareɣ di Lezzayer, ulac. Di la Kabylie, ulac. Atan di Facebook kan. Ala Karim la Courneuve i d-ufiɣ, ulac wi d-ufiɣ. Ah, Karim d argaz lɛali, Karim, ya ḥbib. Ah, baba. Ulac akk wi d-ufiɣ akk. Ur, ah, ulac, bien sûr, ulac. Wa d-af deg-sen din. Ass-agi, lḥemdullah, mi telliḍ dagi, tura ad d-saliɣ Zahir. Amayas. Ula d netta, en ce moment, meskin iɣaḍ-iyi, je tiens à lui passer un message de solidarité. Ah, justement, jamais être solidaire. La photo n Zahir, la photo-inek, bɣan ccɣel Zahir, acu bɣan ad s-xedmen, bɣan ad kemmlen ad ssufɣen i leɛqel-is au maximum. Ah, semmeḥ-iyi kan awal-ik meqqer, Ɛacur, dagi le message i bɣiɣ ad sɛeddiɣ. A Zahir a gma. Moi, je te connais. Je sais que tu es quelqu'un de posé, quelqu'un qui a une vision. T'es pas n'importe qui. A gma, atan ad k-tt-id-iniɣ d'avance. Aql-ak telsiḍ d'un combat de guerre pour combattre irebraben-agi. Tu vas entendre, mon frère. Moi, tout ce que j'ai subi pendant 2 ans, wellah ar yiwen lweqt armi tura, alḥemdulillah, bac ad ṭṭseɣ, il fallait que je prends un somnifère. Ma ulac ur gganeɣ ara. C'est la méchanceté gratuite, irebraben-agi. Alors, a gma, ilaq ad tedmeḍ fell-as tagi. Mazal walaɣ les publications i ak-d-xedmen, walaɣ amek i k-id-regmen, c'est honteux, mais c'est ça. Ulac ticraḍ mebla idammen. Tu veux combattre, ɣelq allen-ik. Kečč kul ma k-id-yergem yiwen, kečč ḍs-as. A Zahir a gma, tanemmirt-ik, et tu es le bienvenu pour nous expliquer ce soir ce qui est arrivé ces derniers jours. Du coup, ad waliɣ 10 dqiqa. Non. Baba, tura Zahir, tura ur t-ttaǧǧan ara tranquille. Netta d aɛeǧǧaẓ, yeẓra acu ixeddem. Ur sen-yettarra ara. Ad sgelfen am Aḥmed, ma ḥebsen. Mi d tiyita, ad ten-iwet akka kra n wussan. Am melmi am yiwen ad s-tebnuḍ aẓekka, dayen ur tettuɣaleḍ ara ɣur-s. Ad s-tiliḍ kan di leɛyun. Ma ad s-tefkeḍ kan ddeɛwa lxir. Wellah ma k-selleɣ acu gma, gma Bya. Rǧu kan, balak tilifun-iw. Balak sɣur-i. Ala, kan sɣur-i afa. Ay atmaten, init-aɣ-d kan ma ad tsellem i Ɛacur akken ilaq. Normalement, sellen. Xedmet-aneɣ-d 5 sur 5. Normalement, sellen-d. Ih, d nekk i iɛuẓẓgen waqila. La, c'est l'âge, neɣ d amɣar, dayen, xlaṣ. Kemmel awal-ik a Ɛacur. Ak-qqaren, alors, très bien, xas ur k-d-sliɣ ara, maɛlic. Lɣaci, ak-qqaren 5 sur 5. Très bien, aytmaten-iw, très bien. Leɛnaya-nwen, partagez, les cœurs, les j'aime, wala ad d-ɣliɣ encore di la fermeture de la page. Fell-awen i ttekleɣ. Ad uɣaleɣ am zik-nni chaque jour ɣef 8, xedmeɣ des lives. Jamais, jamais ad serrḥeɣ, jamais ad bruɣ i ṭṭbel deg waman, akken qqaren akken nihni. Jamais ad bruɣ i ṭṭbel deg waman. Kul tameddit ad xedmeɣ les lives. Ayen i s-xedmen iḍelli Karim La Courneuve. D lɛar ameqqran. D lɛar ameqqran, netta s nniya-nnes yessalay-d kan medden. Nitni ayen xedmen, jamais xedmen-as, mi d-ẓran nhedder yid-s, ur bɣin ara, xedmen-as akkenni. Mais toujours, mais masakin, mi lɛid-s aṭas ur bɣin ara. Ɛni tɣileḍ-as bɣan, ur bɣin ara. Mais toujours, bɣin ara, ah oui. Chaque jour, à 8 heures ad xedmeɣ live, mi selkeɣ live-inu, ad ɛeddiɣ ar live n Karim. Eh ben, bravo. Ad Karim en live, ad rnuɣ ad d-aliɣ. Bravo. Deg waman. Bravo, c'est ça, c'est ça, c'est ça le vrai combat. Voilà. C'est ça le vrai combat. Il faut les combattre, il faut les combattre, il faut les combattre en plus. Voilà. Un mouvement am wagi, on n'a pas besoin de faire d'efforts. Non, de toute façon, ttadam-asen-d kan, ttadam-asen-d kan les pratiques-nsen. Non, non. Ttadam-asen-d kan. Ttadam-asen-d kan les faux comptes. Les faux comptes, les faux comptes, yeɛni, non, mačči les faux comptes. Tura, même les vrais comptes-nsen, tellement que ẓran belli ils sont à la phase finale, bientôt l'enterrement. Axaṭer, moi, j'annonce le décès du mouvement indépendantiste, le MAK, anabaḍ Ferḥat Mhenni, akka i t-id-annonsiɣ ass-agi. Ça fait un mois-agi ttɛeggiḍen, grève générale à partir du 4. Nekk qrib umineɣ. Acu n le 4? Qrib. 2022, 2025, 2026. Aql-aɣ le 6. Ah, le 6 ulac d acu iɣelqen, ay aḥbib. Alors, ce qui fait que qqaren Leqbayel, ak qqaren, on n'a pas besoin de toi. Qu'est-ce que tu veux de plus? Akken ad sɛeddiɣ un message ar tmurt. Ad s-nini akka i wigad di tmurt. Ad xzun cciṭan, nihni ttruḥun ar lḥebs, d imawlan-nsen ay ttrun. Imawlan n wigad yekkaten, arraw n wigad yekkaten, hnan di Paris. Hnan di Paris. Ouais. Wigad dagi tmurt ad sen-iniɣ, akken qqaren, Karim La Courneuve, azul fell-ak. Je sais que tu es là. Voilà. Kemmel awal-ik. Eh ben, s-nniɣ-ak, wigad yellan di tmurt, d kunwi ttruḥun ar lḥebs, mačči d nekkni. Ala, arraw n wigad yekkaten, hnan di Paris, arraw n wigad yettewten, hnan di tmurt. Voilà, s-nniɣ-ak, d kunwi yettwaten. Aṭas i iruḥen msakit di leɣlaḍ, ur ẓrin ara acu xeddmen, mi ad ffɣen ad d-inin kra. Ad ffɣen, ad d-inin kra, ar tejmaɛt ur ttruḥun ara. Bien sûr. Ah, effectivement. Yewweḍ-ik-id lexbar. Ah? Ar tejmaɛt ur ttruḥun ara. Ah, ẓriɣ. Ar tejmaɛt ur ttruḥun ara. Aw, dina, tanemmirt-nwen, nekni aql-aɣ d abrid. D abrid di Belgique. Othman Hamid. Je vais te raconter comment j'ai sauvé Matoub. Semḥ-iyi kan. Othman Hamid, akka k-yeqqar, raconte-nous comment tu as sauvé Matoub. Matoub, c'est une vérité. Arǧu kan. Ah, ma d argaz i telliḍ. Ini-as, ruḥ, ini-as i dadda-k Ferḥat, ad aɣ-d-yini amek yewwi Matoub en justice. Ini-as ma d-iḍleb ssmaḥ f lbaṭel akk i d-yerna f Matoub. Ah, Othman Hamid. Ruḥ ad teẓreḍ acikur-ik. Ini-as ma d argaz i telliḍ, ini-aneɣ-d acu s-txedmeḍ i Matoub. Matoub, paix à son âme. Amiruc. Ruḥ, Ɛacur, kemmel. Ur s-nettrépondi ara s tikli i ttɛicin s Matoub. Ah, bien sûr, le fonds de commerce. Ma d irgazen, ma d irgazen, ad jebden Ayt Mangellat, yenna-d Wayt Mangellat, yenna-d Wayt Mangellat. Ur zmiren ara. Ala Ɛacur, ala Ɛacur, ala. Après la création du MAK, après la création, semḥ-iyi, sel-iyi 2 secondes. Après la création du MAK en 2001, le premier qui a été visé par Ferhat Mehenni pour lui casser les reins, c'est bien Lounis Aït Menguellet en 2003. Ẓriɣ. Ah, ayen i s-xedmen i Menguellet, kter n wayen i xedmen i nekk. Non, mačči kter, parce que lweqt-nni ulac les réseaux sociaux. Ayen i s-xedmen i Menguellet, meskin, la preuve, yuɣal ijbed akk iman-is, ur d-ihedder ara. Neḥwaǧ un géant am winna, neḥwaǧ-it, ad ɣ-d-ixdem des lives, ad ɣ-d-ifk sa vision, ad ɣ-d-ifk son point de vue. Mi tebɛen-t alammi ur yezmir ara meskin ad d-yenṭeq. Ah oui. Eh ben, wigad-agi ttɛicin kan, msakit s Meɛtub. Dda Rabeḥ, c'est gagné l'invitation. D nitni i d imawlan n Meɛtub, d lMAK i d imawlan n Meɛtub, d lMAK i d l'avocat n Meɛtub, d lMAK i d la justice n Meɛtub. Malika, weltma, sa propre sœur, rran-tt d Buxtuc, il n'a pas le droit d'être Malika Meɛtub. C'est grave. Taki d Buclaɣem i tt-id-yennan, yenna-tt-id di live. Yenna-tt-id di live. Meɛtub, c'est pas un Ferhatiste. Bravo, a gma. Voilà. Ferhat toujours, li xedmeɣ d live, ara des chansons Ferhat, akk yettɣenni pour l'Algérie, mačči pour la Kabylie. Ma yejbed tamaziɣt, ur d-yejbed ara taqbaylit. Taqbaylit, tameslayt-nneɣ, d'accord. I Meɛtub yezdi-k-id kulci, akka i s-yehwa ad d-yenṭeq, lmuhim ad yili kan d Azzayri. Ah oui, ah oui. Akken berzeɣ ccerq d lɣerb. Akken i s-yehwa ad d-yenṭeq, ad yili kan d Azzayri. Exactement. Exactement. Wigad akk ur sɛin ara s wacu ad ɛacen, sɛan ad ɛacen s lmuta, sɛan 128 2001, sma kun ur nettalas ara, ssufɣen-aɣ deg-sen. Semḥ-iyi kan, wigad yerɣan, ad ten-yerḥem Rebbi, uɣalen ttɛicin yis-sen. Widak, s kra n win yemmuten, atan ttɛicin kan s lmuta. Exactement, exactement, aucun respect. Kečč ara s Ṭaher Ǧaɛut, parce que yemmut les années 90. Smaɛil Yefṣaḥ, ayɣer ur t-jebbden ara, parce que ugaden, llan ugad ad sen-d-yerren. Ma Smaɛil Yefṣaḥ d aqbayli. Ma d winna, Meɛtub iɣna Smaɛil Yefṣaḥ, iɣna Busebsi, Lyabes, Flisi, llan Leqbayel, llan Waɛraben. Meɛtub iɣna fell-as d irkul. Muqel anwa d-ssaliɣ, muqel. Ah, ssaliɣ-d Dda Rabeḥ. Ah, c'est un plaisir. Ah, ya Dda Rabeḥ. Oh, ça me fait vraiment plaisir. Dda Rabeḥ. Azul fell-ak d aḥmayan. Dda Rabeḥ, azul fell-awen akk, azul Ɛmiruc, ṣaḥitu, ṣaḥitu. À côté de toi, il y a Ɛacur Ḥenṭal, d ameɣnas aussi, d amdan iḥemmlen taqbaylit. Dda Rabeḥ, ssneḍ Ɛacur. Il a une philosophie. D mmi-s n tmurt-iw. Ah oui, ça va. Temlal tasa d wayen tura wass-agi. Wallah, labas, alḥemdulillah. Mais problème nekkni, ur d-neqqar ara wagi yelha wala wagi diri-t, d ccɛeb-nneɣ ara yextaren anwa i yelhan, ad ilin d imeyyazen, ad meyzen anwa i yelhan, ad ilin akked wadin yelhan-nni. Wallah, ur ẓriɣ ara acu yuɣen akkagi le son. Ula d nekkini ur ssineɣ ara. En tout cas, ffɣeɣ nekkini, balak d nekkini. En tout cas, ffɣeɣ. Ala, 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 waqila aportable-agi d ajdid, mi d ajdid, akken qqaren s teqbaylit, d ajdid d ameqqerẓu. Ur ẓriɣ ara, qqim, qqim a Ɛacur, qqim, qqim ad nqeṣṣer, qqim. Dda Rabeḥ, kemmel awal-ik. Nniɣ-ak, nekkni, mačči d nekkni ara d-yinin wagi yelha wala wagi diri-t, d ccɛeb-nneɣ ara imeyyzen anwa i yelhan, d win akked ddan ccɛeb, d wa d Bravo. C'est ça la démocratie. Le choix du peuple. Ala xaṭer ayɣer, tajmaɛit ad terfed yiwen, wala yiwen ur yettrafad ara tajmaɛit. Kemmel awal-ik, kemmel. Nekkni, tajmaɛit-nneɣ, ama ma d-tiniḍ Imaziɣen akken llan, d nitni ara yilin d imeyyazen, ad ilin akked umdan i yelhan, xaṭer ma yella amdan-nni nnan-d ccɛeb yelha, ulaḥedd anwa d-inin diri-t. Lameɛna ccɛeb ur ilaq ara ad d-inin win n diri yelha, ilaq ad meyyzen qbel ama yelha, i wakken ad d-inin yelha. Mačči deg ciṭ n lweqt kan akka, deg ciṭ n ttemyaz i imeqqren ciṭ, ara d-inin amdan-nni yelha, ilaq ad yili ẓran yelha. A Dda Rabeḥ, semmeḥ-iyi kan, je vais répondre à ta question. Tagi d ṣṣeḥ. Mais tura snulfan-d la nouvelle mode. La nouvelle mode d acu-tt? Ẓran belli ccɛeb-agi iḥemmel ad yamen s wayen yettwali. Tagi, c'est tout à fait légitime. C'est pour ça i d-xelqen des centaines et des centaines de milliers de faux comptes. Des faux comptes, ayɣer? Bac ma d-ɣlin di live-inek neɣ di live-inu, ad uɣalen sɛan lḥeqq bessif. Ad uɣalen sɛan lḥeqq. Ce qui fait, lɣaci-nneɣ, ils ont pas le temps de faire des recherches, neɣ ad qellben, ad xedmen une enquête, ad ẓren lɛebd-agi ma yeskiddib neɣ yesɛa lḥeqq. Teddun deg ubrid-nni. Le pouvoir algérien yewwi-aneɣ 60 sna deg ubrid-agi. Parce que ayɣer? Le nerf de la guerre, a Dda Rabeḥ, d les médias. Tzemreḍ ad tdétruiḍ, tzemreḍ ad tdétruiḍ tout un pays s les médias, s l'information. C'est pour ça. Ah oui, c'est pour ça, yenna-yak yiwen, on a plus, yenna-yak aql-aɣ au moment de guerre, mais ce n'est plus l'époque qu'on utilise les kalash. Maintenant, on utilise les médias. Aql-aɣ en période de guerre. C'est ça, c'est ce qu'on appelle une guerre médiatique. Une guerre médiatique, c'est comme ça. Lameɛna imdanen ilaq ad amnen s wayen a meyyzen, mačči s wayen a walin, xaṭer zemren ad walin lekdeb. D awal. D awal. Rabeḥ ixḍa i tsertit, tawi-d amkan-is. Ilaq ad amnen imdanen s wayen a meyyzen, wa ṣṣeḥḥin belli yelha, ad amnen yis, mačči s wayen a walin, xaṭer ayen a walin zemren ad walin lekdeb. Kemmel awal-ik. Zemren ad walin lekdeb. Xaṭer ayen ara walin, zemren ad walin lekdeb. Ma yella d ayen a meyyzen, ad amnen s wayen a meyyzen, ma ad meyyzen, lukan medden akk am kečč a Dda Rabeḥ, y aura pas de problème. Yes, azul fell-ak, parmi nous, tamlilt ass-a d way turew, aql-aɣ tous ensemble. Aql-aɣ di rebɛa yid-neɣ tura, d ddunit. Azul a gma Ɛmiruc, azul a Ḥenṭel a xuya. Azul a Tina Ɛmiruc, joyeux anniversaire, amulli ameggaz. Tanemmirt-ik. Ncallah, 100 sna, ncallah. Sidi. Xedmeɣ-ak-d souvent bac ad d-ɛeddiɣ ur tt-acceptiḍ ara parce que ẓriɣ le problème d acu-t. A gma, je comprends bien. Atan Dda Rabeḥ parmi nous, un homme sage. Tabaɛ les lives-ines, wellah, je suis son fan. Parce que d-yeqqar, je me présente d'abord, Ɛmiruc. Oui, je me présente. Yasin Zahar, si Ccerfa Tubiret. Yasin Zahar, Ccerfa Tubiret, conseiller juridique. Je suis un conseiller juridique, donc sɛiɣ waḥed rebɛa imsirin dinna kan, le groupe. Awal ɣur-k, ini-d ayen tebɣiḍ. Wellah, ay ttuɣaḍ lḥal mliḥ, mliḥ. Déjà, ttnezziheɣ en famille. Atan yessetma Félicie wilan d'ailleurs, en famille ttnezziheɣ. Sslam-iw d ameqqran fell-asent. Atan Félicie, Félicie akk ilan d'ailleurs, Félicie kan ttwalint-d. Message-inu, i wigad-agi-nni i d-sseqsaɣ kan ameslay, dans les commentaires-agi-nsen. Awah a Ṛebbi, i yettnaɣen, c'est des idées i yettnaɣen, d tiktiwin. Aql-aɣ deg yiwen lweqt, d tiktiwin i yettnaɣen. Yal ameslay ur d-ittawi wacemma. Meɛna-s, ma tesɛiḍ une idée lɛali, sers-itt-id ar uqeṣṣer. Ad nemxalaf nekk yid-k. Nezmer ad nemmezged nekk yid-k, nezmer ad nemxalaf nekk yid-k. Semmeḥ-iyi kan dqiqa. Ɛawed ini, ad kupiɣ, semmeḥ-iyi kan ad kupiɣ nekkini, parce que aql-aɣ deg ubrid ad nleḥḥu. Ad kupiɣ. Abrid n talwit. Aya Dda Rabeḥ. Abrid n talwit. Aya. Ruḥ di lehna. Tanemmirt, ṣaḥitu. Donc, asma-nni en live, ttabaɛen di 500 personnes, 600 personnes, 700 personnes, ur tettuɣ belli d wacu i d-ttabaɛen. qqareɣ-ak, heddreɣ-ak, tabaɛeɣ di live-inek, aql-i en famille. Sɛiɣ atmaten-iw deg Fransa, deg Kanada, tabaɛen-d en famille. Tabaɛen-d di live, akka tabaɛen-d akk di live-agi-na. Donc, awah a Rebbi, ad ttnaɣent tiktiwin. Ur d-nniɣ ara ili-k avec Ɛmiruc, neɣ ur d-nniɣ ara ili-k avec Ɛmiruc, que chacun s'exprime. Que chacun s'exprime. Que chacun s'exprime. Ad nnaɣ s les idées. Voilà, exactement. Llant leḥwayeǧ, je suis d'accord avec toi. Llant leḥwayeǧ, je suis pas d'accord avec toi. Mais awah a Rebbi, dans le bon sens. Toujours la discussion dans le bon sens. Neɛni Rebbi lɛalamin, ma ad d-irgem yiwen baba-k, neɣ ad d-irgem yiwen yemma-k, llan deg uzekka. C'est pas possible. Anda leqder dagi-na? Anda leqder yellan? Anda leqder yellan? A Yasin a gma, semḥ-iyi kan a Yasin a gma, c'est que le problème, c'est pas de leur faute. Ar din kan i yewweḍ niveau-nsen. C'est pas possible. Grâce à ça, grâce à ça, nessen-iten. Tura, on sait à qui qu'on a affaire. Kini, kini. Semḥ-iyi. Waḥed, a Dda Rabeḥ, semḥ-iyi. Wellah, ar kter n 10 tikkal i sen-qqar, argaz deg-wen ad d-yas, on va débattre. Après, leqbayel ad jujin. A gma, ma bqa axir. Ur sɛin ara blac. Ḥebsa. Ur sɛin ara. As thedreḍ sur des projets. As thedreḍ sur leur avenir. Netta k-d-ihedder ɣef baba-k d yemma-k. Acu ki, yeɛni, Rebbi, qu'est-ce qui me reste à partager avec ce genre d'individu? C'est pas possible. Lɛib ameqqran. Leḥwayeǧ ur tettwaxdam ara. Ma d-nuɣal ɣer le mouvement. Ad nehder cwiya ɣef le mouvement. Le mouvement d'autonomie de la Kabylie. Aql-ik ttɛacaɣ deg Lezzayer, ttɛacaɣ nekki, ttruḥuɣ-d ɣer Fransa souvent, ttruḥuɣ-d ɣer Fransa souvent. Ma d le mouvement, l'autonomie de la Kabylie. Neɛni Rebbi ini-d anta taddart i yella le mouvement. Ad d-teffeɣ taddart-iw n Ccerfa, par exemple. Ccerfa n Tubiret. Neɣ ad d-naf Iwaqquren, par exemple. L'Étoile, Qwan, akken qqaren akkenni. Ur walaɣ ara le mouvement-agi nekkini. Znuzun-aɣ tirga, znuzun-aɣ tirga. Ça existe pas. Le mouvement d'autonomie de la Kabylie, ça existe pas. Ur yettexiste ara toute leur vie. C'est impossible. C'est un projet non réalisable. Ur yezmir ad yettwaréalisi, impossible. Lekdeb. Ça existe pas. Ilaq ad namen annect-agi-na. Le MAK, ça existe pas. Tfehmeḍ amek? Ma ɣas akka yettɣenni ddin akka, ad teḥkuḍ timucuha deg Langliz, deg Fransa, je sais pas moi, ad teḥkuḍ timucuha. Ad irgazen-nni deg leḥbus i llan ass-agi. Merci a gma, merci, merci. Deg leḥbus, ay argaz lɛali. Tfehmeḍ amek? Tilawin ass-agi. Semḥ-iyi kan a Yasin. Aql-aɣ en débat, efk-as kan awal dqiqa i Dda Rabeḥ, ṣuf awal-ik. Acu tenniḍ a Dda Rabeḥ? Voilà, akka kan nqeṣṣer ass-agi bien ensemble. Lameɛna nekkni, Imaziɣen wala Timaziɣin, akken nella, akken tella tmaziɣt wala d amaziɣ, ilaq ad nili akked umdan acu yelha, xaṭer amdan-nni yelhan yesɛa lxedma lɛali, lxedma-nni lɛali ad ɣ-d-tefk ayen lɛali. D awal lɛali, c'est exact. Akka Dda Ɛmiruc, akka i t-in Rebbi, akka nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ. D awal lɛali a Dda Rabeḥ, d awal lɛali. Ad k-ibarek Rebbi. Atan yuli-d Zahir-nneɣ. Atan. Oh, ass-agi d tameɣra di live-agi, wallah. Allah ibarek, Allah ibarek. Zahir, a gma, k-présenter Yasin, c'est un conseiller juridique. Dda Rabeḥ, un ancien, c'est un sage, un sage n tmurt taqbaylit. Aql-aɣ gar-aneɣ, ala kul win ad d-yefk awal-is. Voilà. Aya, le débat commence tura. Allez, vas-y. La parole est à toi, a Zahir. Après, nettemsɛedday awal. Maɛlic, maɛlic. Kul yiwen ad d-yini acu yettxemmim. A Zahir, c'est à toi. Ad nuɣal ar sujet f acu d-nenna nehder fell-as. Sɛeddaɣ-ak-d un message tout à l'heure, ur ẓriɣ ara ma d-taliḍ neɣ ala. Bɣiɣ kan ad k-iniɣ a gma, ur ttak ara awal, xaṭer maca ad tessufriḍ ayen ssufriɣ. Nekkini ɛamayen. Mais ɛamayen, c'est rien devant Nadia Matoub qui a souffert 18 ans. Devant Saïd Saadi qui a souffert plus de 20 ans. Anwa nniḍen? Attends, devant Belaïd Abrika. Plein, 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 parce qu'on a 20 sna n rregmat. Alors que si tu viens de commencer, bienvenue au club. Il faut que tu sois bonhomme, teddmeḍ leslaḥ, kemmel jusqu'au bout. Awal ɣur-k. Ur ilaq ara ad tkukreḍ leɛtab, axaṭer leṣlaḥ di leɛtab i yella. Bien sûr, qqaren-ak, kan i t-iḥetteb ufellaḥ ur t-ikerrez ara. A Zahir a gma, la parole est à toi. Asirem n Leqbayel. A Zahir, zemreɣ ad d-iniɣ akken amu, ad d-iniɣ amu, amdan-agi yesɛa sin watmaten-is di tmurt, yiwen atan di lḥebs, yiwen atan di lḥebs. Wwin-t ɣef lmak, il a rien à voir, ssarameɣ ad d-iffeɣ dans le plus vite possible. Yiwen atan di tmurt, ala yemma-s i yesɛa, netta atan di l'étranger, baba-s d zzaɛim, baba-s yennu pour libérer ce pays. Ass-agi, argaz-agi, il se fait traiter de tous les noms, axaṭer yenna-d i lmak ala. Yenna-d i lmak ur k-teḥwaǧ ara tmurt taqbaylit. I wagi, d mmi-s n weltma-s n Ferḥat Mhenni en personne, qui est là parmi nous. Mais si quelqu'un, mačči d xali-s i yekreh. Yekreh son idéologie. Xali-s yefka-yas lḥal, d gma-s, gma-s. Ur s-ttakeḍ ara afus di xali-k. Mi xali ay yawin ar wasif, mačči d xali. Awal ɣur-k. Atan xemmeɣ-ak-d un petit peu un résumé ɣef la situation. Alors, azul akk fell-awen, a Ɛmiruc. Uqbel kan ad bduɣ, bɣiɣ ad d-rreɣ yiwet tririt i yiwet la page akken ikat, mi qqaren abrid n tlelli, lameɛna ar tidet d abrid n txazabiyin. Ssneɣ-t winna, ssneɣ-t, ssneɣ-t. Ur ttaddreɣ ara isem-is, axaṭer ur s-xeddmeɣ tamezwarut. Neɣ akka ad d-adreɣ isem-is, qqaren-as, ad d-adreɣ isem-is, qqaren-as Axel, il s'accroche à tout, d netta derrière la page Azazga, netta i d la page, derrière la page Berbère européen, c'est un nul comme il n'y en a pas deux sur cette terre. C'est la même famille de ces terroristes, de irebraben-agi. Semḥeɣ ɣef wawal-agi, terroriste-agi, ur ilaq ara ad t-id-nini. Voilà, kemmel awal-ik. Alors, ad as-iniɣ, mi ara yemxalaf yiwen yid-k tikti, mi ara yemxalaf yiwen yid-k ṛṛay, ad t-id-tqableḍ s ṛṛay, s wawal, axaṭer nekkini kan, je me suis jamais attaqué à personne. Je sais, je te connais, Zahir, quand même, je sais. Amdan-agi nikat, c'est un chien de garde. Irra iman-is d netta i d les services deg wigi nikat. Ixleq-d fell-i ayen ur yellin ara, akken i xeddmen fell-ak Ɛmiruc, akken i xeddmen fell-i. Ini-ak. Ɛamayen. Après, ɛamayen d imeṭṭawen. Arju-d kan, sɛeddaɣ-ak-d le message, Ɛmiruc, tesliḍ i wergaz d acu i d-yenna. Alors, ini-ak, tamezwarut, ini-ak, tewwiḍ-d igiṭaren deg Nancy, trewleḍ-d. Arrac n Nancy, rwan taḍsa fell-as. Rwan taḍsa fell-as. Après, mi bɣiɣ ad ssiwḍeɣ ɣer lḥedd-is, bɣiɣ ad ruḥeɣ ad déposer plainte. Sauf que lqahwa-nni kat n Nancy dinna, le Gamin de Paris, fermé tura, akked l'Azur, d acu i yi-d-nnan? Plainte, ixeṭṭer yudder-d yiwen, qqaren-as Mesɛud, ilak d netta kan ay iruḥen am tedla yečča yilef. Ilak déjà la situation amek i yella dagi. Donc, voilà. D acu ad s-iniɣ i Zeɛkuc-agi nikat, ad s-iniɣ lweek-end-agi, aql-i ad xedmeɣ 700 kilomètres ad ruḥeɣ ar din ar Nancy. Eh ben, bravo, semḥ-i kan, je vais placer, semḥ-i kan, je vais placer juste un mot. Zak-agi, c'est un extrémiste comme il n'y en a pas deux. D netta i yesɛan la page-nni, Massika Bill 7. Attention. D netta, je l'ai eu, j'ai parlé avec lui sur Messenger, je vois c'est qui la personne. Eh bien, c'est lui. La page Kabyle Massi 7, c'est lui. Alors, il a plusieurs faux comptes pour attaquer les personnes. Semḥ-i kan ad k-d-fakeɣ dqiqa, ad k-ǧǧeɣ awal après. Nekkini, j'ai réussi à le démasquer. Zik ixeddem des déclarations-ines, visage caché. J'ai réussi à voir son nom, son prénom, sa région, ses photos. Fkiɣ-as-tent i yiwet n la page akken i qqaren-as Asif. Nniɣ-as aya, ḥerq-d, ḥerq-d qessam-is. Suffeɣ-it-id, seg imir-n tura yuɣal aɣ-d-iskan taqadumt-is. Tura nekkni, on doit garder akk ces archives-là, ceux qui nous menacent. On n'est pas des traîtres, mais on respecte la justice de notre pays. Nekkini iḍelli kan walaɣ live-ines, ipartaji-t-id di la page-agi-ines, Massi 7, yenna-k Ɛmiruc, je vais te pourrir la vie. Je l'ai enregistré, c'est un live qui va être déposé. Nekkini, je fais pas de cadeau de ce côté-là. Win yebɣan ad s-yini c'est un vendu, ccah yehwa-yi. Kemmel awal-ik. Voilà, voilà. Donc, akkagi nikat, s-iniɣ aql-i le week-end-agi ad aliɣ ar Nancy, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ l'Azur, dinna ad sweɣ lqahwa d warrac-nni n dinna, ruḥ-d. Yak tenniḍ-d ruḥ-d, eh ben, d-iniɣ ruḥ-d. ruḥet, ceggeɛ-d Mesɛud-agi. Voilà. Tis snat, ssufɣeɣ-d ddiɛaya belli imawlan-iw ffɣen-iyi. Pour faire plaisir politique, c'est de la, ur ẓriɣ ara belli semman-ak keččini tesruḍ tameṭṭut. Semmeḥ-iyi ma gezzmeɣ awal, semmeḥ-iyi ma gezzmeɣ awal, nekk iwḍen almi d-nnan yemma tenker-iyi. Aw, ils utilisent les mêmes termes qu'ils ont utilisés avec moi, qu'ils sont en train d'utiliser avec toi. Yemma ad tt-yerḥem Rebbi, dommage ur s-ḥḍireɣ ara mi temmut, mais yemma c'était mon bébé. Jamais, jamais, nnan-as iwḍen almi slan yeǧǧa yemma-s. Ad sen-thedreḍ politique, nitni ad d-hedren ɣef imawlan. D ayen i sen-yesseḥfeḍ Ferḥat. D ayen i sen-yesseḥfeḍ. Kemmel awal-ik. Donc, voilà. Tis snat, ini-k taddart-ik deg taddart-iw, ǧǧiɣ-tt-id tatot, ad kecmeɣ tatot, lmiḥmal, d acu ak-d-iniɣ, rendez-vous nniḍen, ad ruḥeɣ ɣer taddart Ugusim, dinna i k-xedmeɣ live. Ad dduɣ akked-k. Ad dduɣ akked-k. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ acḥal les makistes i tesɛiḍ dinna, acḥal iwaṭaniyen, axaṭer tura tebɣam ad terrem d lɛib, win ak-yinin nekk d Azzayri, bɣan ad terrem am akken d tacmat, am akken d lɛar. Nekkni aql-aɣ d tugdut. C'est un traître, c'est un traître, c'est un traître. Aql-aɣ d tugdut, yal yiwen ad d-ifk tikti-ines, yal yiwen ad yili amek ara yili, mačči s ddreɛ. C'est logique. Axaṭer annect-agi-nni, atan ma d ddula i tebɣam ad txedmem taqbaylit. Déjà, atan ma werɛad teṭṭfem leḥkem, ad teggalem ad aɣ-tekksem. Tiki, ma ḥekmen-tt wigi-nni, ad sengren akk ihi imdanen-nni. Non. Yal yiwen ad 99% des Kabyles. Neɣ akidin. 99%. Non, le référendum, il a été déjà fait. Asmi, la preuve, il faut pas se voiler la face. Ilaq ad walin tidet. Amezruy ibeggen-it-id, tamurt n Leqbayel tbeggen-it-id d acu i tebɣa. Le dernier référendum a été fait aujourd'hui. Ayɣer? Ça fait un mois, Ferḥat, et les makistes ad d-ssawalen une grève générale, ulac win yegribin ass-a, ulac win ixedmen la grève iḍelli neɣ ass-agi. Alors, Leqbayel ak qqaren, prends ta valise et casse-toi. Non, c'est xaṭer la politique du désordre. Ulac, ma ad tennaɣeḍ, ulac l'objectif, ulac d acu. Ulac. Xaṭer llan iɣeblan deg tmurt, mačči ur ttreglin ara medden iɣeblan, les problèmes avec la division. Ttreglin-ten avec l'union et le dialogue. Zahir a gma, cfu f awal-ik, ad s-nefk awal i Dda Rabaḥ, ad nuɣal ar Yasin-nneɣ. Kemmel i win s-ddalas. Ad d-iniɣ awal-iw, lɛebd, amdan i iḥemmlen tamurt, wala i iḥemmlen tamaziɣt, wala d amaziɣ, ad yili d uqrib ɣer Dda Lwennas. Merci. Ma yella d amdan ur neqrib ara ɣer Dda Lwennas, ad t-irḥem Rebbi, irḥem akk lmumnin d lmumanin. Ama ma d-tiniḍ, ulac ccek, yesɛa ayagi, axaṭer Dda Lwennas, ad t-irḥem Rebbi, irḥem akk lmumnin d lmumanin, d yiwen n wemdan yellan di lqanun n ṣṣeḥ, u d yiwen n wemdan yeddafaɛen ɣef wayen i ilaqen, u d yiwen n wemdan yesɛan ccṛeɛ di tmurt n berra, ma icaṛeɛ, laxaṭer ayɣer mačči bla ccṛeɛ i ileḥḥu. Umbeɛd amdan i iqerben ar Dda Lwennas, Dda Lwennas ad t-irḥem Rebbi, yemmut, irḥem akk lmumnin d lmumanin. Amdan yellan zdat Dda Lwennas di teswiɛt n wass-a, xaṭer ulamek yella deffir n Dda Lwennas, lukan mazal-it, d netta ara yilin, lameɛna yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi, yeɛfu akk lmumnin d lmumanin. Amdan ur nelli ara zdat Dda Lwennas, ama ma d-tiniḍ, mačči di ccek yebɣa ayen iṣelḥen. Amdan ay yebɣun ayen iṣelḥen, ad yili yeqreb ɣer Dda Lwennas. Exactement. Akka ṣṣeḥ Rebbi Ɛmiruc. Axaṭer Dda Lwennas, ad t-irḥem Rebbi, d yiwen n wergaz, ama ma d-tiniḍ, ulaḥedd nessaram ad d-yili wergaz am netta, lameɛna d asirem kan. Laxaṭer ayɣer mačči d argaz amecṭuḥ, wala mačči d argaz ur nessin ara. D yiwen n wergaz yellan deg wayen zeddigen di kul tagnit. Deg ubrid n tezdeg. Umbeɛd amuckel, win yellan deg ubrid-is, amdan-nni yezmer cceɛb ad tteklen fell-as, u yezmer ad s-ḥessen acu ad d-yini. Xaṭer ayɣer yella deg yiwen n ubrid n yiwen n wergaz lɛali. D awal lɛali, d awal lɛali a Dda Rabeḥ. Akka, akka i t-nṛebba Dda Ɛmiruc. Tanemmirt-ik tameqqrant. Awal, a Yasin a gma. Yella un point très important i d-neḥku fell-as daɣen akked, ma twalam ay atmaten, akk wid yettabaɛen les lives-agi-na, belli imdanen-agi-na steɛmilen la mémoire n wigad yemmuten pour passer leur message. Ad nwali belli steɛmilen Lwennas Meɛṭub, fell-as yeɛfu Ṛebbi, ad sɛeddin message-nsen. Steɛmilen les 128 martyrs yemmuten deg tefsut taberkant bac ad sɛeddin message-nsen. Steɛmilen wigad yerɣan deg lɛafya-agi taneggarut n ṛṛeḥma n Ṛebbi, akken ma llan, bac ad sɛeddin message-nsen. Bɣiɣ ad d-ssuɛut lḥaǧa. Imdanen-agi-na yessexṣaren akka ameslay. Mi yeḥḍer-ten Ṛebbi lɛalamin, mi yeḥḍer-ten Ṛebbi lɛalamin, ad kksen la photo n Lwennas. Ah, merci. Kksen la photo n Lwennas. Ad yerḥem Ṛebbi d aɛebbuḍ i k-id-yefkan. Mi yeḥḍer-ken Ṛebbi lɛalamin, kksen la photo n Lwennas. Ur ssexṣaret ara ameslay s la photo n Lwennas. Parce que Lwennas d lɛebd yellan zeddig mliḥ mliḥ. Parce que tesɛiḍ ameslay s la photo n Lwennas, atan mačči d ccɣel. D Lwennas ara tregmem. Lwennas ara tregmem, Timatin ara tregmem, d laṣel ara tregmem, kkes la photo n Lwennas. Xemmet akken wen-yehwa. Nutni ass-agi, ad garen la photo n Lwennas, les profils-nsen, c'est honteux, c'est horrible. Tfehmem? C'est horrible. Ili-ken d irgazen, kkes la photo n Lwennas. Neɣ ili-ken d irgazen, hedret-d visage akka am nekni. Ata hder s visage-inu. Yasin Zahar, conseiller juridique n Ccerfa, ma bɣiɣ téléphone-inu. J'ai pas peur de personne. Bravo, c'est bon homme. J'ai pas peur de personne. Ssneɣ yiwen ubrid, c'est clair et net. Tfehmeḍ? Ma yella, ad nuɣal ar lḥaǧa yeɛnan un point très important, Ɛmiruc, d akken thedreḍ fell-as ussan-agi iɛeddan, mi d-teqqareḍ, on accuse l'État parce que l'État tesserɣ leɣwabi neɣ tenɣa imdanen. Est-ce que vous avez des preuves pour ça neɣ ula ḥedd? Ula. Nekkini, donc, conseiller juridique, c'est depuis 2001 i xeddmeɣ conseiller juridique, ilaq des preuves. Ad d-tawiḍ des preuves. Ay a Sidi gma, ay semḥeḍ ak d-iniɣ wawal. Ɛuhdeɣ-k s Ṛebbi. Ɛuhdeɣ-k s Ṛebbi. Ar nesɛa un État, ar d arraw n tfamilt ara ssusumen. Ayɣer? Waḥeq Ṛebbi, lukan di Fransa ad teḍru tmest am tinna, ad d-tiniḍ d le gouvernement i yesserɣen neɣ d l'État, ar k-id-ddmen ɣef 4 n ṣṣbeḥ seg uxxam, ad k-inin, fkan-aɣ-d les preuves. Ay, fkan-aɣ-d les preuves, ay argaz. Ala, ur k-qqareɣ ara, je suis là, je suis pas là pour protéger l'État. Donc, par exemple, j'ai mon point de vue, amek teḍra tmest-agi, wi tt-yesserɣen. Ur zmireɣ ara ad accusiɣ tel et tel. Ce n'est pas notre travail. Je peux pas enquêter dans l'affaire. Nekkini, a Ɛmiruc, qqareɣ en tant que conseiller juridique, ur zmireɣ ara ad accusiɣ personne. Bravo, bravo. J'ai pas assez de preuves. J'ai pas de preuves pour accuser quelqu'un. Akken d l'État, neɣ akken d wagi, neɣ d win akken, après tuɣal deg ccaruɛat. Uɣal ccṛeɛ, uɣal ccṛeɛ. Tfehmeḍ? Ula amdan ass-agi ḥeṣlen f yiles-nsen, atan deg leḥbus. Aql-aɣ ntabaɛ, nekkat bac ad d-nessufeɣ s yiles-is kan. Iwwi-tt-id s yiles-is. Notre objectif aujourd'hui, ad nxemmem amek imeɣban-agi msakit, ils sont derrière les barreaux, ils ont pas de, leurs parents, ils ont pas de moyens pour faire face. Voilà. Ur tettciɛireḍ ara times, ad sen-teqqareḍ, aɣ-awin akk lḥebs, maɛlic. Arwaḥ ihi, aɣ-awin akk. Iyya-d. Iyya-d. Ad nruḥ akk. Iyya-d. Je suis pas prêt à aller en prison. Kini, ur s-ttruɣ yemma fell-i nekkini. Attan fi di Suisse, yettnezzi, attan di tlata fi di Suisse. Ad ruḥeɣ akka lḥebs nekkini, pour rien du tout kan akka. Ad ǧǧeɣ yemma s imeṭṭawen-is. Exactement. Ruḥ ass-agi suffeɣ-d imeḥbas-agi-na. Xemmas nekk akka suffeɣ-d imeḥbas-agi. Ur zmiren ara. Ruḥ suffeɣ-d sin d ass-agi-na. Ur zmiren ara ay aḥbib, ur zmiren ara. Ruḥ suffeɣ-d imeḥbas. Fais quelque chose i imeḥbas-agi-na. Fais quelque chose. Voilà, voilà. Neɣ i teqqareḍ nekkini libérer détenus, s wacu? S umeslay, ad tfaṣen les avocats. Xelleṣ tiwaculin-nsen, yettruḥun akken deg taksiyin, deg umkan ar umkan. Je suis dans le domaine, je sais pas d acu d-heddreɣ. Wa d ɣef i ttazzalen deffir-sen. Sɛiɣ yiwen d lǧar-iw meskin, wwin-t. Wwin-t, xedmen-as lmak, netta yexdem akk lmak meskin. Ncallah yexdem akk lmak, Allah yexdem akk lmak. C'est un docteur d'ailleurs, atan deg lḥebs acḥal ayagi tura. Atan deg lḥebs acḥal ayagi, neɣ? Ruḥ sufeɣ ayen tura keččini. Ismeḥ-iyi kan, Wada. Ɛmiruc a gma, d Muḥ ikun. Muḥ, oui. Ameddakel n ɛemmi Rabeḥ. Muḥ, Muḥ a gma, ruḥ. Ur k-id-walaɣ ara, xelɛeɣ. Ansi d-kecmen aḍu-agi? Ṣaḥit. Ruḥ, ruḥ a gma, ruḥ a gma, Muḥ, ruḥ. Ad kent-kupaɣ kan ameslay-agi, maɛlic, smeḥt-iyi kan. Imeɛna s kra n wid-in yellan xeddmen aṭebbiɛ n atmaten-nsen n lḥebs akked di Fransa, il habite en France. Jamais habité ici. Ur yezdiɣ ara dagi. Exactement. Wid-in iṭebbiɛen Leqbayel ar lḥebs, d wid-in yellan di Fransa, ččan ṛwan, ikkat ṛṛuzi, ikkat lḥut ɣef yiman-is, mi yečča ṛwan, d ixmalay. Laɛna Rebbi, mu yessemḥeḍ a Muḥ a gma deg yiwen wawal. Yella yiwen uklucar-agi, ur d-qqareɣ ara isem-is, yettɛici di Rrus. Il y a 2 mois de ça, yemmun-as-id Leqbayel s lmus. Tura yuɣal tura ixeddem di la page irebraben-agi n Ɛẓazga, mačči Ɛẓazga, la page Ɛẓazga, je précise bien. Di la page Ɛẓazga, akked la page-agi fac ad hedreḍ abrid tlelli, yuɣal ak-iqqar, yax nekkni kan ad nekcem aɣ-awin lḥebs. Netta 18 n ccher i yeqqim i tɛebbuḍt n yemma-s. Ikad-agi llan di lḥebs. Ikad-agi llan di lḥebs akked iqjan, c'est pas grave. Ya Rebbi. Ina ddin lpulitik am tagi. Ya sidi, ya. Awa, kemmel awal-ik a Muḥ a gma. Nekkini tellement que ul-iw yeṣfa, ttnerviɣ. Tura acu ak-d-iniɣ, tura nekkini ak-d-iniɣ ur ttkellixen ara, ssneɣ-ten mliḥ, ssneɣ-ten mliḥ, mliḥ amek mexdumit. Amek qqaren akken, tija netta lvisage-nsen, ça va pas tija. Wala lvisage-nsen tija, ça va pas. C'est des ratés de la société, acu ad sen-txedmeḍ? Argu da balak saɣ fil la page akken Ɛẓazga, balak ur texiste ara, balak msakit senden-tt kan ɣef Ɛẓazga. Non, mačči d la page n Ɛẓazga, semman-as Ɛẓazga. Ah ouais, Ɛẓazga, d irgazen ay aḥbib. Ah, wah. Ad twaliḍ le 1er novembre-agi iɛeddan. Ɛẓazga akk teffeɣ-d avec le drapeau algérien. Ah la, wala qara nɣelleḍ am nutni. Nitni généralisent, ɣelṭen, nekkni on n'a pas le droit à l'erreur. Drapeau nesɛa yiwen. Ah, bien sûr. Lɣaci n Tizi, wala Ɛẓazga, wala nesɛa akk la Kabylie, ay aḥbib, akk la Kabylie. Nesɛa mazal, lḥemdullah, nesɛa timdanin ibedden ɣef nnif, wala d imdanen, ama di Tizi, ama di Bǧaya, ama di Ɛẓazga, ama akka i d-tenniḍ, ama di Bwira, lḥemdullah, mazal nesɛa tamaziɣt wala timaziɣin yellan ɣef nnif. Exactement. Ncallah ad d-lalen wigad nniḍen, wala d imaziɣen, mazal nesɛa amaziɣ wala d imaziɣen yellan ɣef nnif. U nessaram, ncallah, ya Rebbi, mi iqraren ad d-lalen d imecṭaḥ, ad d-lalen, ama d taqrurt, ama d aqrur, ad d-lalen d ayt nnif, ncallah. Iwakken xas neɛya nekkni, ad ṭṭfen nitni imukan-nneɣ. Tanemmirt-ik a Dda Rabeḥ. Semmeḥ-iyi kan di leɛnaya-k, ad ɛeddiɣ ɣer yiwen le sujet très important, qqim yid-neɣ. S lferḥ ass-agi telliḍ mon invité d'honneur. Ay atmaten, aql-aɣ di rebɛa. Aql-aɣ di rebɛa. J'aimerais rentrer dans un autre sujet sensible et important. J'aimerais bien vous poser des questions. Ay d-tinim acu txedmem ccɣel-agi. Ay atmaten, c'est quoi un drapeau d'une nation? Il représente quoi, à votre avis? Le drapeau représente Bac ad nekcem di le sujet akken i ilaq. Un drapeau, c'est quoi dans une nation? Un drapeau, ça représente l'État. Ça représente le peuple, ça représente la nation, ça représente ceux qui sont combattus, ceux qui sont morts pour ce drapeau, ça représente idammen. L'honneur de la nation. D'accord. Le sang des martyrs. Le sang des martyrs, i yemmuten fell-as dans tous les pays du monde. Tous les drapeaux du monde entier, pour moi, j'ai du respect. Axaṭer, xas ur nnuɣ ara nekkini fell-as, nnuɣen fell-as warraw-is. Ṣaḥa, jusqu'à là, on sait c'est quoi un drapeau. Un drapeau, quand on le fabrique, on le fabrique dans une entreprise agréée. Pas chez n'importe qui. Mačči ar tailleur. Ad txedmeḍ un drapeau. Ad t-txedmeḍ dans une entreprise agréée par l'État de ce pays. D'accord, ṣaḥa. Jusque-là, vous êtes d'accord avec moi. J'ai fait des recherches hier sur Internet. Qelbeɣ-d akk les drapeaux du monde entier. Acḥal swan? Ufiɣ-d le drapeau le plus cher, c'est le drapeau des États-Unis. Ẓriɣ acḥal yeswa, ay atmaten? Yeswa 4 euros 95. Compris la livraison à domicile. Les j'aime, ay atmaten, les j'aime, les j'aime, vas-y, wwtet, wwtet akkagi, ad s-nessers tiyita s ubrid n tidet, mačči s ukellex. Le drapeau le plus cher, c'est celui des États-Unis, et vaut 4 euros 95, livraison à domicile. Le seul drapeau qui n'est même pas officiel, qui est plus cher. 15 euros. D anwa? D le drapeau n Ferḥat, d le drapeau n Ferḥat Mhenni. 15 euros. 15 euros. C'est pas de l'escroquerie, tagi. 15 euros, ça représente 3000 dinars. D ayen s wacu tɛic twacult une semaine. Kan. Ah, d'accord. Hedreɣ-d fell-as iḍelli, j'ai fait de, sendiḍelli. D'ailleurs, c'est pour cette raison qu'ils m'ont coupé le live. Nniɣ-d, ruḥeɣ, ddmeɣ-d le minimum. Ddmeɣ-d depuis sa création 2015 à ce jour, 26 ans. Ddmeɣ-d le chiffre, يعني, le plus modeste. Ddmeɣ-d la moyenne. Nniɣ-d, au lieu de dire 6 millions de drapeaux vendus minimum en 6 ans, nniɣ 3 millions, hey, 500 000 drapeaux par an. La moitié. Eh, ça représente combien? 45 millions d'euros. Anda llan? Rnu tikaskiḍin, rnu les t-shirts, rnu qsam, rnu les cartes. Les cartes d'identité, anda ddan akk iṣurdiyen-agi? Est-ce que ça, c'est pas du commercial? Vous êtes où les Kabyles? Anda-ten Leqbayel umi ilaq ad ldint wallen pour parler des trucs sensés, di leḥwayeǧ yellan sɛant azal. Amek? Netta ad ak-yeqqar, nekkni nenna-d, le drapeau de tous les pays du monde yettwaxleq-d s idammen, d'accord. Netta yeṭṭef deg wawal-agi, c'est gentil de sa part, yenna-ak le drapeau kabyle, il représente les 128 morts. Akkagi tqudreḍ 128 morts. Tu prends de l'argent sur leur dos. C'est un manque de respect pour les 128 morts. Ad teznuzuḍ drapeau à 15 euros. C'est un manque de respect, mais flagrant. C'est un manque de respect sans limite. Awal ar ɣur-wen, kul yiwen ad d-yefk awal-is ɣef ccɣel-agi. Akka, ad k-d-wajbeɣ f wayagi, Ɛmiruc, ɛla ḥsab n tmusni-w. Amdan, xas ad nbeddel lxedma, ad neǧǧ lxedma n diri, ad nuɣal ar lxedma yelhan, wala ad nbeddel tikli, wala ad nbeddel ayen ur nelhi ara, ad nuɣal ar wayen yelhan, lameɛna drapeau, ur ilaq ara ad t-nbeddel, ala xaṭer ayɣer, drapeau-agi mmutent fell-as lemjuhad-nneɣ, wala Ala, mačči f winna k-d-hedreɣ a Dda Rabeḥ, ala, winna, mes respects. Ad k-d-hedreɣ ɣef drapeau-agi d-ixdem Ferḥat. Isemma-yas le drapeau kabyle. Ala, nekkini ad k-d-hedreɣ ɣef wagi. Ah, oui, d'accord, d'accord, ok, d'accord, ok, ṣaḥa. Nniɣ-ak-d, xas ad nbeddel tikli, ad neǧǧ tin n dir, ad nuɣal ar tin yelhan, wala ad nbeddel lxedma, ad neǧǧ tin n dir, ad nuɣal ar tin yelhan, d lḥeqq-nneɣ, mačči dayman nettili deg wayen n dir. Zik ur nezmir ara matalan i wayen yelhan, nuɣal ad nezmer, matalan, ad nuɣal s ayen yelhan, ad nuɣal s ayen yelhan, lameɛna drapeau, ur ilaq ara ad t-nbeddel, lxaṭer drapeau-agi, mmutent fell-as lemjuhad-nneɣ. D drapeau n Ɛebban Remḍan. Lemjuhad-nneɣ, mbeɛd ma yella nbeddel-it, d wigad-nni i yemmuten akken ɣef drapeau-nni i nḍegger. Exactement. Ulamek nḍegger imjuhad. Ad nbeddel lxedma, u ad nbeddel tikli, u ad nbeddel lɛeqliya, xaṭer ayɣer, balak lɛeqliya-nni n zik-nni, matalan, ur tcudd ara ɣer lɛeqliya n berra, nezmer ad tt-ncudd, xaṭer ayɣer, nekni awi-d ad njab ayen iṣelḥen. Walakin ayen ur nettubeddal ara, ulamek i t-nbeddel. Wigad-agi, lukan ad nbeddel wagi, ad d-iffeɣ d imjuhad i nettu. Ulamek nettu imjuhad, wala timjuhad ad tt-yerḥem Rebbi, kul ta s yisem-is, wala d imjuhad, ulamek i ten-nettu. Axaṭer ayɣer, drapeau-agi mačči weḥd-s i yella, akked imjuhad i yella. I d idammen, un drapeau, c'est le symbole. C'est le symbole d'une nation. C'est le symbole du peuple. Argaz ma yessaked le drapeau, argaz ma yessaked le drapeau, yettwali baba-s amek yemmut. Argaz ma yessaked le drapeau, yettwali jeddi-s amek yemmut. Argaz ma yessaked le drapeau, yettwali setti-s neɣ yemma-s amek yettwakkes fell-as leqder pendant la révolution. Ah oui, c'est logique. Alors, wagi argaz-agi, semḥ-iyi, ma yella iquder le drapeau, f acu i d-yenna 128 morts, ur t-yeznuz ara s 15 euros. Ḥaqiqan. Illa wamek, illa ulamek, ulamek. Illa ulamek. Ulamek i t-nezzenz, ɛla xaṭer lukan ad t-nezzenz, ad d-iffeɣ nezzenz tamjahat i ɣ-d-yewwin listiqlal. Ah oui, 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 bien sûr, bien sûr. Umbeɛd drapeau-agi, ad t-neǧǧ ɣef ccfaya n yimjuhad i ijuhden, ulamek i t-nḍegger, yis i yesɛa listiqlal. Ma t-nḍegger, nḍegger listiqlal. C'est exact. Dda Rabeḥ, awal-ik meqqer, ad ɛeddiɣ, anwa? Ruḥ a Yasin, ruḥ a Yasin. Tu as soulevé, Ɛmiruc, un sujet très important par rapport à les drapeaux fi d-thedreḍ-agi neɣ d wayen nniḍen. Tenniḍ belli le drapeau le plus cher, c'était le drapeau américain. Mais apparemment, le drapeau kabyle teqqar belli atan ixeddem 15 euros, donc je sais pas anda ttruḥun yedrimen. Nniḍen, puis ccɣel nniḍen. Ama f les drapeaux, ama f les cartes, ama f les passeports ixeddmen, ama f les t-shirts, les casquettes, et cetera. Donc, c'est l'ensemble de l'argent. Idrimen-agi anda ttruḥun? Bla les cagnottes ixeddmen akka, les cagnottes, je sais pas anda ttarran idrimen. Mi testeqsaḍ kra ulac idrimen, nutni kkaten akk s yis-sent. Qqaren akken, kkaten s les drapeaux, kkaten s les cartes, kkaten s les passeports, kkaten, ça fait c'est l'ensemble de l'argent. Idrimen akk i d-jemɛen. Donc, anda ttruḥun idrimen-agi-na? Idrimen-agi, ur tezmireḍ ad utiliziḍ, ad tessufɣeḍ les détenus-agi d'opinion. Dagi kecmen akka soi-disant, ad as-nsemmi, ma yella d ṣṣeḥ akka kecmen s lMAK, par exemple, atan teqqarem d lMAK i s-ikecmen, ilaq ad tazzleḍ fell-asen ad d-ffɣen. Ur ttɣimin ara deg leḥbus, tazzleḍ fell-asen. Neɣ ay teqqareḍ kan, c'est limité, c'est limité, c'est limité. Tura, a gma Ɛmiruc. Tanemmirt-ik, semḥ-iyi kan, sɛiɣ cwiya n ccɣel, sɛiɣ cwiya n ccɣel di berra. Non, c'est pas méchant. Tura, tu as soulevé un sujet très important par rapport au drapeau-agi-na. Nekkini, le message i bɣiɣ ad ssiwḍeɣ, nekkini, par rapport à wayen jemɛen. Deg lbiɛ des drapeaux, ama deg lbiɛ des cartes, c'est contre la carte waqila, c'est contre, waqila txeddem la carte. Un passeport, je sais pas, un passeport شحال يخدم, les t-shirts, les casquettes, et cetera. Ad teqqarem ulac idrimen. Idrimen kan, bla les cagnottes ixeddmen akkenni. Les cagnottes, yeɛni Rebbi, acu d-tmudd i tmurt n Leqbayel? Acu d-tmudd i tmurt n Leqbayel? Walu, walu. Ṭṭfen kra n l'avocat, ṭṭfen kra n l'avocat, i les détenus-agi d'opinion, win-agi yellan ṭṭfen-asen kra n l'avocat, ur sen-ṭṭifen ara. Ulac, ulac. Ulac. Sɛiɣ weltma nekkini tettsuffeɣ gratuitement. Tettsuffeɣ imdanen deg lḥebs. L'avocat. Tettsuffeɣ gratuitement imeḥbas deg lḥebs. Tu comprends? Donc, jmeɛ idrimen, c'est l'escroquerie. C'est quelque chose qui est dans la loi, c'est un vol. Tikellax. On appelle ça tikellax. Le ramassage de beaucoup d'argent, jmeɛ idrimen, bac ad ɛicen. Ad ɛicen nutni, ma d ugaden dagina, tixar ččen akken qqaren akka, ččen iḍarren, bɣa ččen iẓra, ččen iẓra, bɣa ččen lḥebs, ad kecmen lḥebs. Bɣa ad ssiwḍeɣ kan dernier message a Ɛmiruc, belli le MAK, ça existe pas en Kabylie. Le MAK, ça existe pas en Kabylie. Ulaḥedd le MAK la Kabylie. Efk-iyi taddart i k-yehwan, yeǧǧan alimi le MAK. Ḍher di taddart-nneɣ ma yella yiwen. Di taddart i fi d-heddreɣ akini, wellah ma yella ula d yiwen n le MAK. Ma celɛen akk. Qui existe pas un peu partout. Si on dans les marches ulac, si on dans les grèves générales ulac, si on, rien. Un mouvement qui appelle à une grève après une défaite pareille. Ulac yiwen. Tu attends quoi ? De partir. Donc, tu représentes personne. Exactement. Oui, alors, oui, alors, yeznuzu-yasen tirga. L'autonomie, ur zmireɣ ad tt-iniɣ. C'est impossible. Nekkini ur ttumineɣ deg le début, ur ttamneɣ ass-agi. L'autonomie, la Kabylie-agi-na, impossible. Semḥ-iyi kan, acu yebɣa ad d-yini Dda Rabaḥ, kemmel awal-ik. Dɣa ad k-d-iniɣ ɣef temsalt-agi, yiwet n tneqqiḍt deg wid yella lexṣaṣ, ilaq ad tt-nekkes, mi ara tekkes tinna, ad ɣ-tɛawen i wakken ad nessiweḍ s ayen yelhan. Leǧnas xeddmen ɣef temɛict akked leqder. Exactement. Umbeɛd ttɣiman deg wanda i ilaq lḥal, u xeddmen d ayen ilaqen. Umbeɛd nekkni am akken ma d-tiniḍ, aṭas i ixeddmen kan ɣef temɛict, ur ḥaren ara deg leqder. Exact. Semḥ-iyi kan. Tufiq, Tufiq Tito-agi, i yenna le MAK ça existe. A Tufiq Tito, ma yella le MAK ça existe, siwel-d azekka la marche, ad ken-nẓer acḥal yid-wen Tizi Wezzu. Siwel-d azekka la marche, a Tufiq Tito, qqar-d le MAK ça existe. Siwel-d azekka, neɣ ass n ssebt la marche à Tizi Wezzu. Ad ruḥeɣ ɣer Tizi Wezzu nekkini, siwel-d la marche, ma tafeḍ ula d yiwen. Le MAK, ça existe pas. Le MAK, c'est un mouvement n tukerḍa. C'est un mouvement d'escroquerie. D ayen yellan, ça existe pas. Ma texiste vraiment, siwel-d la marche. Siwel-d la marche ass n ssebt. Voilà. Siwel-d la marche n samedi prochain, ad texdem la marche Tizi Wezzu. Siwel-d ɣer Tizi Wezzu, siwel-d la marche. Voilà. Ruḥ ɣer rond-point du 20 avril, siwel-d la marche, ad ken-nwali. Ad nwali le MAK-agi anda acḥal yid-sen. Semḥet-iyi, awal i Zahir iɛeṭṭel, ur s-nefki ara awal, Zahir-nneɣ. D acu bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli taqbaylit ulac win ay yi-tt-ikksen deg-i, ulac win. Meɛna azekka, atan ma tebdiḍ, meɛna tzemreḍ ad tḥemmleḍ tazzayrit-inek s teqbaylit-inek, yakan ayagi deg umezruy yettwabeggen. Amek ara tiniḍ azekka, ma tewwiḍ, atan txedmeḍ tamurt-inek weḥd-k, l'indépendance, neɣ d acu? Amek ara tsemmiḍ deg umezruy i Ɛebban Remḍan, d Krim Belqasem, d Xider, d Iduc? Amek ara sen-tsemmiḍ? Ad sen-tsemmiḍ nnuɣen f tmurt taqbaylit? Non, non, ala, dagi Zahir ad gezmeɣ awal. Dagi Zahir ad gezmeɣ awal. J'ai des vidéos i yeqqaren Ɛebban, Krim, Ɛmiruc, c'est des traîtres. Ih, maɛlic, eǧǧ-iyi kan ad kemmleɣ, Ɛmiruc, raisonnement dagi. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Ih, neɣ ad d-tiniḍ, d nutni i s-igan lsas i tmurt-agi-inek. Nekkini kat, akk timura sɛant lǧihat mxalafet deg tmura-nni kat. Aql-aɣ dagi deg Fransa, les Bretons, les Savoyards, neɣ les Corses, mxalafen akk. Meɛna, d anect-agi i d-ibeggnen ccbaḥa n Fransa, ttɛicin akk dans l'harmonie, tdukli-ten, l'État texdem l'unité nationale d agla-nsen, tbeggnen-t-id deg wacḥal n tɣawsiwin. Meɛna win yebɣan ad ineɣ, on peut lutter, ad d-nini ixuṣ lixṣaṣ, ad nennaɣ contre une politique d'un gouvernement. Mais sans, bla ma nruḥ ad n'attaquer les institutions de l'État. Parce que xaṭer, c'est deux choses différentes. Tella la majorité, yella les députés i yettnaɣen d wannect-agi. Donc, des fois, la politique du désordre tessawaḍ sani. Mi ara d-yas lvuṭ, ad d-nini, ah, ur nettekki ara deg lvuṭ-agi. Et pourtant, zeɛma d tiliwani, c'est d lmir azekka ad t-nẓer, neḥwaǧ-it. Ad k-inin ur nettekki ara, deg tagi ur nettekki ara, juste ad nexdem le référendum, ad nexdem l'indépendance, i meɛna mi ara teqqimeḍ ad tbeɛdeḍ iman-ik, ad twaliḍ, est-ce que yeɛni nruḥ ncawer timɣarin daxel tudrin, ncawer imɣaren, arrac, mačči d Kra n terbaɛt, akken i kat lavage de cerveau sur les réseaux sociaux, ad nini tamurt n Leqbayel, tihin, tagi, i kat tagi. Tamurt n Leqbayel, l'avenir-ines deg tmurt n Lezzayer, Lezzayer, akken yebɣu yili, deg wass ad tekker kter, deg wannect-agi i kat, meɛna avec l'union et le dialogue, ilaq, voilà, tugdut akkagi i kat, timura, mi ara nettqaran iman-nneɣ ɣer Fransa, neɣ timura i beddlent deg l'histoire, beddlent la géographie n dagla, akk les nations, tbeddel aṭas les facteurs i d-ikecmen, tbeddel. Mais de quel droit ad iliɣ dagi i kat Fransa, ad sen-qqareɣ i yimdanen deg tmurt, ẓedmet? Eh oui, non, c'est ça. C'est ça le problème. Ɣef wacu ara ẓedmen? D acu? Ilmeẓyen ilaq ad xedmen, ilaq ad sɛun ixxamen, ilaq ad sɛun, ayagi i kat dans une perspective nationale, ilaq ad kecmen akk. Ad d-iniɣ, l'État, timetti, un jeune yebɣa ad ibnu, acḥal, win mi d-ɛawen lebni i kat rural, acḥal n Leqbayel i d-isfaydin, bnan akk deg tudrin. Voilà. Kan ad gezmeɣ awal, tagi, taninna-agi icerfan ad ak-teqqar le régime vous utilise. Ha, voilà, mačči d nekkni i yettutilizi régime, d kemmini. Amiruc, Amiruc, sli kan, Amiruc. Kemmel awal-ik, kemmel. Kemmel awal-ik. Qbel ad teblokiḍ, je préfère, smeḥ-iyi a Yasin, je préfère être utilisé, je préfère être un pion pour mon pays que d'être un pion pour le Maroc, neɣ pour une autre, voilà, ça c'est clair et net. Tagi, tagi nemxalaf. Ah oui, bien sûr. Tagi nemxalaf fell-as éternellement. Jamais, jamais, jamais neddu akked wigad ay yessegririben tamurt. Ayɣer, ayɣer, yak qqaren, yak ttmeslayen-d aṭas f Lwennas. Ini-ak Lwennas, ini-ak, l'État n'a jamais été la patrie. Ayɣer, c'est que ma tḥemmleḍ tamurt-agi, c'est que tḥemmleḍ le gouvernement, neɣ tḥemmleḍ tagi, i kat? Non. Mais on s'attaque pas aux institutions. Ayen txeddmem diri-t, keččini t'es un vendu. Voilà. C'est l'argument de tous les militants de ce mouvement. C'est l'argument de les militants sur Facebook, hein, pour bien préciser, hein. C'est ça, Amirouche. Les militants sur Facebook, pour bien préciser, hein. Ainsi, iǧeɛɛel medden kan sɛan kan les militants. Ak teqqar-d mina, amir-agi-na, le MAK, paix à son âme. Bien sûr, tu as raison. Le MAK, paix à son âme. Ini-as mes sincères condoléances. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, a weltma. Kemmel awal-ik a Zahir. A Dda Rabeḥ iruḥ yeǧǧa-yaɣ, dayen. Yeɛya. Yeɛya. Tanemmirt-ik a Dda Rabeḥ. Ɛmiruc, ilaq ad nḥezzeb, ur d-neqqim ara kan, mačči kan, xaṭer ilaq ad nissin timetti-nneɣ, la société kabyle-nneɣ, amek i nettxemmim. Je crois, la division ar wanda ara ɣ-tawi, Ɛmiruc. Déjà la confrontation entre familles déjà. Les familles ad ttwacergent. Tudrin ad ttwacergent. Amennuɣ gar Leqbayel. Non. Aǧu kan dqiqa. Ḥamid Mɛellem, d amussnaw, iɛedda-d si Lmak, atan dagi ad yettferriǧ. Ceggeɛ-iyi-d l'invitation a Ḥamid, a gma, ad k-id-saliɣ. Avec plaisir. Ah oui, c'est un plaisir, là, c'est un plaisir. A Ḥamid, a gma, ceggeɛ-aneɣ-d l'invitation, on t'attend. Atan dagi. Allez, c'est parti. Salut, salut. Impossible, ayɣer akka impossible, fermé? Oh. Ḥamid, ak qqaren impossible. Oh, qu'est-ce qui se passe? Ɛawed a Ḥamid, a gma, ceggeɛ-d l'invitation. Ceggeɛ-d. Ad k-ttṛaǧuɣ. Ah, c'est un plaisir le débat-agi, a sidi. Wellah, a sidi, ad lxux. Zahir yeffeɣ. Ha, ya Zahir, uɣal-d. Yeɛya. Arǧu kan. Nettraǧu ad d-yali. Ḥamid kan yebɣa ad d-yali, Zahir ad d-yuɣal, c'est normal. Arǧu. La, la, la. Kan ar dagi, ar Messenger, ad nwali. Atan Ḥamid yuɣal-d. Ah, je vous écoute. Ah non. Cette personne n'est pas en raison de difficultés techniques. Ak qqaren en raison des difficultés techniques a Ḥamid. Arǧu, la, akken ssawleɣ di Messenger. Azul a Ḥamid a gma. Oui, c'est Amirouche. Nekkini, ɛla kulli ḥal, l'image n Aglawi est plus grande, donc il faut que je monte le premier bac ad d-nwiɣ. Donc ilaq ad nṣubb akk bac ad d-nwiɣ. A Yasin, tzemreḍ ad tṣubbeḍ, ad d-yali Ḥamid. Nɛam, nɛam, mačči muckil, ok. Ok, avec plaisir. Saḥ. À tout de suite. Saḥ. Amek ad waliɣ ma kecmen-d Ḥamid tura dagi, atan tura. Voilà, arǧu. Ah, tani kecmen-d Ḥamid. Yasin, tura tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ a gma. Azul a Ḥamid. Zemreɣ ad d-rreɣ tura, ad d-yali Zahir, ad d-yali wergaz. Voilà, parce que tfaqeḍ i l'astuce, c'est bien. Eh, parce que nekkini c'est 16 mégapixels, donc la caméra n Aglawi est plus forte que la vôtre. Ok, d'accord, très bien. Atan ad nettraǧu tura. Wigad nniḍen ad kemmlen ad d-alin, ad nqeṣṣer, yelha uqeṣṣer n wass-agi, a Ḥamid a gma. Avec un niveau, hein. Non, c'est magnifique. Écoute, quand il s'agit d'un débat avec respect, d ayen kan i yessufren lɣaci. Exactement. Exactement. C'est vrai. Kemmel awal-ik, twalaḍ les sujets f wacu nehder a Ḥamid, la parole est à toi. D'accord, d'accord, ḥeqqa, normalement, keččini, t'es ancien, tessneḍ les chiffres. Le prix du fabricant du drapeau, le MAK n Ferḥat Mhenni, ça vaut combien le prix de revient? En fait, ça, c'est un Chinois à Paris qui les fabrique 1,30 euro. Ah, c'est même pas une société agréée. Ah, bah, bah, bah. C'est un Chinois, c'est un traiteur, c'est un Chinois qui yexdem 1,20 euro, 1,30 euro. 1,30 euro. Ouais, 1,20 euro, même 1,30 euro. Aïe, aïe. On le vend à 15 euros. Attends, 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 mačči on le vend à 15 euros. Nekkini, j'étais militant, on me les vend à 10 euros pour les envoyer en Kabylie. En tant que militant, hein? Ini-as ncic ad d-yini yiwen d lekdeb. Cay lha tranquille, dayen, xlaṣ. Bah, tura, bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, a Ɛmiruc. Oui, bien sûr. Yegzem ara ad d-iniɣ lḥaǧa. Ur gezmeɣ ara, jamais. Iḍelli, Ɛacur Ḥenṭal ixdem live, yuli-d yiwen ɣur-s, qqaren-as Buɛlam Afir. Buɛlam Afir-agi-ni, ur t-ssineɣ ara nekkini zdaxel umussu, imi d taggara-ya deg Kanada i d-yekcem. S amussu, yuɣal ihedder f lMAK, yuɣal ihedder s le président Daglas. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ amessage dagi ɣur-k. Ma i d-yas, ma d argaz i yella, akken i s-inawin, tesɛiḍ idammen n teqbaylit deg idammen-ik, ad d-taliḍ pour débattre, nekk je te pose des questions deg tura, taliḍ répondre fell-asent. Ad k-d-fkeɣ kan quelques questions. Une, efk-iyi-d le bilan de GPK depuis 2011 et 2022. Ne me parle pas du MAK jusqu'à 2016. Efk-iyi-d le bilan. Kkes-iyi la carte d'identité symbolique. Kkes-iyi le passeport-nni, kkes le drapeau-nni. Tefkeḍ-iyi-d un accusé de réception du mémorandum qui a été déposé à l'ONU. Bravo. Efk-iyi-t-id. Ma tefkiḍ-iyi-t-id, ma teqbeḍ ad twaliḍ udem-iw deg Facebook, nekk mačči d aweɣlis. Nekk mačči d aweɣlis. Akken i t-xedmeɣ deg le profil-inu, nekk d aweɣlis, mačči d rxis. Bravo. Bravo, bravo. Sinon yemma, sinon yemma Ukfadu, semḥ-iyi, yemma Ukfadu ur teǧǧi ara argaz. Bravo. Tella daɣen lḥaǧa ad sen-tt-id-nniɣ i Leqbayel-nneɣ pour qu'ils sachent. Bac ad awḍen arma d les cagnottes i d-xedmen akka yumayen-aya, xedmen plusieurs, il y a 39 cagnottes qui ont disparu. L'équipe nationale kabyle, quand elle a été créée, quand elle a été créée, nexdem une réunion, sel-d mliḥ a Ɛmiruc, nexdem une réunion. Tura akka portable-agi, acu ay ixeddmen akkagi, ruḥ, kemmel, kemmel awal-ik. Nexdem une réunion. Awal ɣur-k a Ḥamid. Nexdem une réunion, nniɣ-asen-t-id, fukeɣ-asen-t-id deg ṭṭabla. Nniɣ-asen, comment se fait-il, vous avez créé une équipe nationale kabyle dans un seul village? Nniɣ-asen, vous auriez dû faire un tournoi à la mémoire de Maɛtub Lwennas, ma tugadem adabu azzayri. Bgayet, Tubiret, Bumerdas, Tizi Ouzou. Les quatre équipes, ils vont jouer. Les deux finalistes, ad sen-tefkem les t-shirts, l'équipe nationale kabyle, ad sen-tinim, vous êtes sélectionné que pour l'équipe nationale kabyle, symboliquement pour gagner le cœur des Kabyles, belli aql-aɣ ncawer-iken, aql-aɣ nesseḥḍer-iken, aql-aɣ nesseɛlem-iken, mačči d lḥaǧa i nexdem s tuffra. Nutni, à la va-vite, taf, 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 l'équipe nationale. Mais par contre, ce qui est plus grave, c'est qu'ils ont joué à la CONIFA, et la CONIFA, il a pris l'équipe nationale kabyle en charge. En charge à 100%. Ils ont fait une cagnotte, qqaren-ak ad nɛawen l'équipe nationale, 50 000 euros. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ a Buɛlam Afir, anda llan les 50 000 euros-nni? Anda rran? Anda rran les 50 000 euros? Ad yi-d-tefkeḍ. Tidak, apparemment, yuɣ yiwen un salon de coiffure di Tizi Uzzu. Samḥ-iyi, xaṭer, samḥ-iyi, Ɛmiruc, nekkini, écoute-moi, nekkini, je sais, kkateɣ azrem s aqerruy. Nekkini ma bɣiɣ ad k-d-fkeɣ belli, ad k-d-fkeɣ une preuve, dayi, acḥal tura, il y a 325 personnes i k-id-itabaɛen, l'équipe nationale kabyle qui a été prise en charge à 100%, ad k-d-fkeɣ la preuve. Des pays sans État. La CONIFA, c'est une association. Et il fait participer tous les pays sans État gratuitement. Kunwi, vous avez fait une cagnotte, les Kabyles ont cotisé, jemɛen 50 000 euros, anda rran les 50 000 euros-nni? Tefkeḍ-iyi-d le bilan de JPK. Daɣen ad d-rreɣ yiwet, a Monsieur Buɛlam Afir. Keččini, lukan tettwaxedmeḍ i le MAK, tettwaxedmeḍ i tmurt taqbaylit, tebɣiḍ lxir i tmurt taqbaylit. Ass-a tewwḍeḍ ar Kanada, tufiḍ yiwen dinna qqaren-as Ḥsen Ziani, qui était premier ministre. Icarǧi-k Ferḥat, tu l'as enregistré. Tceɛɛdeḍ-as-d l'enregistrement, akken twalam tiskar, tsulim-as meskin sskeṛ, argaz il a une sale maladie, tsulim-as sskeṛ, tout ce qu'il a dit, malheureusement, tout ce qu'il a dit deg l'enregistrement, c'est une vraie vérité. Sɛiɣ l'enregistrement, ata ɣur-i. Je l'ai. Tceɛɛem-as-d i Ferḥat, et Ferḥat l'a écouté, l'a envoyé i Ḥsen Ziani. Qu'est-ce que ça veut dire? Acuɣer i s-tceɛɛem i Ferḥat? C'est que Ferḥat iceyyeɛ-as i Ḥsen Ziani, ça veut dire que c'est lui qui t'a chargé. Lukan tettwaxedmeḍ i le MAK, i tdukli, ad d-tessiwleḍ i waytma-k a Buɛlam Afir, ur tettruḥuḍ ara ad tenregistriḍ yiwen i yesɛan tuzzya n baba-k, i yennuɣen acḥal, Ḥsen Ziani, c'est lui qui a, tous les chansons n Ɛli Ideflawen, i yeɣna akken Ɛli Ideflawen, d Ḥsen Ziani i t-iketben. Ḥsen Ziani, il a des défauts, il a des qualités comme tout le monde, il est humain. Mais pourquoi tous les projets de Ḥsen Ziani ont été bloqués par Ferhat? Dis-moi pourquoi. Et je vais te dire une chose, Amirouche, kečč balak ur tessineḍ ara ddunit-ik merra. Le drapeau kabyle, qui a l'idée du drapeau kabyle? Mi k-d-nniɣ, il fait que de la récupération, il fait que de la récupération. Le drapeau kabyle, c'est lui qui a eu l'idée du drapeau kabyle, c'est sorti au Zénith, asmi yeɣna Meɛtub Lwennas, asmi s-yenna, iwweḍ-d wass ad ncerreg tamurt. Iruḥ urgaz ar ɣur-s, ur d-ttadreɣ ara isem-is, yenna-yas, awal i d-tenniḍ akka yelha, mi ilaq-as wannay aqbayli. Yenna-yas Lwennas, ihi yettkel ɣef, ruḥ xdem-it-id. Winna iruḥ-d ar Ferḥat, yenna-yas, atan d acu i d-yenna Ferḥat, iruḥ, il a créé le drapeau kabyle, nvuṭi fell-as, le drapeau kabyle-nni, malgré c'est pas tous les Kabyles qui ont voté. Écoute bien, c'est là, hein. Yeffeɣ-d numéro 6, yeffeɣ-d numéro 6, et numéro 6-nni, il a été détourné, il a changé, c'est lui-même qui a décidé de changer. Ça veut dire qu'il n'a pas respecté le choix des votants. Des militants. Dinna, winna, c'est un cadre, ur t-mlaɛin ara, ruḥ tura lmir n Daglas, ad tafeḍ ixdem drapeau fédéral, jamais yexdem drapeau kabyle. Ini-as, wellah, ma steɛṛfeɣ yis. C'est un cadre am netta. Alors, pourquoi cette trahison? C'est du folklore, c'est de la poudre aux yeux. Tura d acu ara wen-d-iniɣ? Ad d-iniɣ awal aneggaru. Imeɣnasen i yellan di tmurt, imi d-neqqar ttḥadaret iman-nwen, parce que le statut va être changé. Ad wen-semmin les séparatistes. Pourquoi ad wen-semmin les séparatistes? Parce que quand on vous donne le nom, quand vous affichez des séparatistes, vous ne pouvez pas vous défendre demain. Parce que terroristes, ur d-ufan ara ar ɣur-wen lḥaǧa bac ad ken-semmin des terroristes. Ils ont échoué. Même lui, il a échoué. Je sais, il sait de quoi je parle. Tura ad wen-semmin les séparatistes, ça veut dire que azekka, tu ne peux pas défendre. Il existe un mouvement séparatiste en Kabylie, ce qu'on appelle les indépendantistes. Les indépendantistes, un mouvement qui réclame l'indépendance de la Kabylie. Automatiquement, il veut séparer. Soyez vigilants aytmaten, soyez vigilants ay arraw n teqbaylit i yellan deg unnar. Widak i ixeddmen s wulawen-nsen atan di lḥebs. Buɛzizi Cebib i d-ixedmen meskin i d-ilḥan imi d 2016, atan deg wanda i d-iggra, 48 ans deg leɛmer-is, ni tameṭṭut, ni dderya, ni aucune situation, yesɛa lehlak, atan zdaxel lḥebs i yella. Ttḥadaret iman-nwen, c'est tout ce qu'on a à vous dire. Nekkni mačči d akreh i nekreh Ferḥat-agi, neɣ d akreh, neẓra-ten belli mačči d abrid iqewmen i d-wwin, que de la poudre aux yeux. Le référendum i d-xedmen akka, le référendum, ad k-d-rnuɣ taneggarut ad ṣubbeɣ. Le référendum, est-ce qu'il a été discuté par les Kabyles? Est-ce qu'il s'est rapproché des Kabyles? Rien. D netta i d-yettseddin f le référendum, yernu yenna-yak ad t-nexdem sur le net. Est-ce qu'il est sécurisé? Est-ce qu'il y a un référendum qui se fait sur le net? Jamais de la vie. Ben, voilà, voilà. Tura qqaren Ḥamid Mɛellem, flan, flan, acuɣer i d-theddrem? Nekkni nehder parce que nebɣa-yas lxir i tmurt taqbaylit, nebɣa-yas lxir i Iqbayliyen, ur nebɣa ara tawim s iɣzer. Buɛlam Afir, semḥ-iyi. Ay atmaten, les cœurs, les cœurs, les j'aime, les j'aime. Atan commence à me signaler. Ya Buɛlam Afir, j'aimerais bien ad d-taliḍ, ay d-tmagreḍ, ay d-tmaqleḍ s allen, s allen. Je l'invite. Je défie. Je l'invite sur ma page. Netta neɣ un autre cadre. Voilà, n'importe qui, ay d-tmaqlem s allen, s allen. On va débattre parce qu'on a encore plus de choses à sortir. J'ai pas envie de sortir tura. J'aimerais bien ad d-truḥeḍ, ad d-taliḍ, yernu ad k-d-ssufɣeɣ kra n leḥwayeǧ, waḥeq Rebbi, ɣer ma xemmeɣ, ma teqqaḍ ad d-terreḍ izem lmak. Wellah, ma teqqaḍ ad d-terreḍ di lḥayat-ik. Ad yečč tiɣrit. Yesɛu kan lkuraj, talid, ay tqableḍ allen s allen. A Ḥamid, a Ḥamid. Wellah, ar plus de des fois, s-neqqar argaz deg-wen ad d-yali. Ẓran belli c'est une coquille vide. Nitni ttɛicin s les mensonges. Ad d-yali ad t-wteɣ deux, trois questions ɣef les mensonges-nsen, ad t-rreɣ di la contradiction, ad t-ssirexseɣ devant tous les Kabyles. Alors, c'est pour ça qu'ils évitent. Semḥ-iyi, je te pose une question, frère. Oui. Twalaḍ Ferḥat Mhenni, un jour, il a accepté le débat avec les intellectuels, les personnalités politiques kabyles. Ma yexdem une rencontre, une conférence de presse, yessawal-d les proches du MAK. Parce que yeẓra, il pourra pas assumer. On a des intellectuels, nesɛa igad ad t-yerren ar umkan-is. C'est pour ça il n'a jamais accepté le débat. Amirouche, c'est pas ça. C'est que yečča tiɣrit deg Berbère TV deux fois par Kamal Tarwiḥt akked Mumuḥ Bakir. Il aime pas les débats contradictoires, parce que netta, c'est quelqu'un qui, semḥ-iyi, parce que netta, les intellectuels ur yesɛi ara, les conseillers ur yesɛi ara, mi ara d-iruḥ, yettecḍen-as-d imeslayen, llan wid i d-yettpijin. Un président qui n'a pas de conseillers, c'est pas un président. Même s'il est provisoire, il faut avoir des conseillers. Il a combien de cracks à côté de lui? Yezreɛ-iten, ruḥen akk. Ruḥen akk. Ak d arraw n teqjunt widak, widak d arraw n teqjunt, widak d aɛdawen akk des KDS. Bon, tanemmirt-iw, awal i Warda, surfet-iyi. Tanemmirt-ik a Ḥamid a gma, tanemmirt-ik a Ḥamid a gma. Alors, tanemmirt i Dda Rabaḥ, tanemmirt i Yasin, tanemmirt i Zahir, tanemmirt i nekkini waqila, je mérite. Tous les jours, ça va être comme ça. Ad nessalay imusnawen, ad nessalay igad i iḥemmlen taqbaylit. On doit démasquer irebraben-agi i yerran tamurt taqbaylit leur propriété privée. Nekkni akk mačči d iqbayliyen, nekkni i sen-d-yennan awal. Ou ils sont incapables de répondre sur des bonnes questions comme on est en train de le faire. Zmireɣ ara i wannect-a. Tagi iban fell-asen mliḥ. Ad sen-d-thedreḍ ɣef umennuɣ, ad sen-d-thedreḍ ɣef la Kabylie, ad sen-d-thedreḍ ɣef la souffrance du peuple, ad sen-d-thedreḍ ɣef les prisonniers. Nitni ad ak-d-hedren ɣef yemma-k d baba-k. D ayagi sɛan comme argument, c'est des pauvres msakit d'esprit, ulac d acu sɛan deg uqerray-nsen. Nekkini, je vais continuer à les démasquer, à dire des vérités jusqu'à la dernière goutte de mon sang. Parce que je suis kabyle, je suis fier de ma Kabylie. Init-as c'est un KDS, init-as yeznuzu, init-as ayen tebɣam. Ayen akk i d-tennam fell-i, tennam-t-id ɣef igad i yi-yezwaren. Tfehmem akka? Alors, ay atmaten, a tiyessetmatin, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d talwit. Nesɛedda-d un très bon moment, 2 heures moins 10 de live. Ad neǧǧ amkan, azekka, ad d-nuɣal toujours. Wigad, di leɛnaya-nwen, igad yebɣan ad d-alin di live, ad yi-d-contactin en privé, sur Messenger, ad ceggɛen des messages, ad hedreɣ yid-sen, nekk ur xeddmeɣ ara, mačči d lxuf, ur ugadeɣ yiwen, Win izemren iman-is ad yali di live, mais bac akken ad d-saliɣ yiwen, il va manquer de respect au Kabyle, argaz Yasin tura ad yettwali akked yessetma-s, yemma-s, baba-s, ad aɣ-yexdem tacmat, nitni wigad-agi d aqadum n tecmat, ḥemmlen ticmatin. Alors ils sont capables à tout parce qu'ils sont à la phase finale. Yiwen mi t-id-teḥḍer lmut, qrib ad yemmet, il est capable de tout faire. Tfehmem akka? Parce que nitni, ad ten-irḥem Rebbi, mes sincères condoléances, surtout ass-agi, après la déclaration i d-xedmen, ça fait un mois, i qqaren la grève générale en Kabylie, ass-a aql-aɣ nwala la grève-agi, ur d-teḍri ara, c'est que le peuple kabyle il est conscient, Iqbayliyen d Teqbayliyin ils sont conscients, et du danger ad d-ilḥun. Alors, aytmaten, win yebɣan, ur ttekkseɣ ara la parole i yiwen, je suis un démocrate. Win yebɣan ad d-yali di live, ad d-yini acu t-iqerḥen, mreḥba yes, mais condition ad yi-d-contacter en privé, azekka il sera programmé dans mon live. C'est des lives professionnels, c'est des lives mačči n warrac, mačči n ukellex, mačči n uskiddeb. Tanemmirt-nwen, ssarameɣ-awen iḍ ameggaz, tirga lɛali, je vous aime. Tanemmirt-nwen.